วันนี้ผมกับดร.ไฮจะมาเล่าเรื่องอะไรนะครับก็จะมานำเสนอเรื่องของEMC นะครับว่าใน EMC นั้นมีความสำคัญกับในระบบต่างๆอย่างไรเรื่องราวทั้งหมดนี้จะแบ่งเป็น4ภาคครับผมเองจะเกริ่นในภาพกว้างๆหลังจากนั้นดร.ไฮเชงเกอร์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน EMC มีประสบการณ์มากมายนะครับก็จะมานำประสบการณ์มาเล่าให้ฟังเป็น4ซีรีส์ที่1คือวันนี้ครับจะพูดถึงคอนเซ็ปต์ของ EMC ทั่วๆไปและก็จะพูดถึงลงลึกไปในเรื่องของเรียกว่าเชิงระบบใหญ่นะครับเรียกว่า large scale พอถัดไปอีก3เดือนนะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่2คือการพูดเกี่ยวข้องกับ EMC ที่เกี่ยวข้องกับในระดับที่เป็น product นะครับใน product ก็จะมีระบบต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งกำเนิดแหล่งสร้างสัญญาณแล้วก็generate สัญญาณต่างๆออกมาใช้งานและซีรีส์ที่3ก็จะเป็นซีรีส์ของเรื่องราวของการพูดในระดับย่อยนะครับเป็น sub system เป็น circuit อันนี้เป็นซีรีส์ที่3และซีรีส์ที่4ก็จะเป็นเรื่องของ component ซึ่งจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ EMC เกี่ยวข้องกับ Electromagnetic Compatibility นะครับเรื่องราวทั้งหมดนั้นเอามาถอดถ้อยคำออกมาเป็นเรื่องของมาตรฐานข้อกำหนดต่างๆนะครับซึ่งจะเกี่ยวข้องกับหลายส่วนตลอดทั้งปีนะครับ4ครั้งจะเป็นซีรีส์ที่ทำให้ท่านได้เข้าใจเรื่องบทบาทของ EMC ซึ่งแน่นอนว่าในแต่ละครั้งก็จะมีการทบทวนเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เรื่องราวนั้นต่อเนื่องก็หวังว่าท่านที่เข้าร่วมประชุมวันนี้นะครับจะได้มีโอกาสต่อเนื่องกันทั้งหมดตลอดปีนะครับทั้งหมด4ครั้งก็วันนี้ผมก็ขออนุญาตเริ่มต้นก่อนนะครับผมเองเป็นกรรมการบริหารด้านวิจัยและนวัตกรรมของบริษัทคัมเวลคอร์ปอเรชั่นมหาชนนะครับก็ได้ขอนำเสนอเรื่องของกรอบใหญ่ๆของหัวข้อวันนี้ก็ใช้คำว่า EMC Requirement and Management นะครับ for Unplanned Shutdown นะครับหัวข้อที่กล่าวนะครับข้อที่กล่าวเดินข้างบนนี้ออกเนี่ยก็จะมีอยู่คำว่า EMC First คืออะไรนะครับเหตุผลที่ใช้คำว่า EMC First นั้นเพราะว่าต้องการที่จะให้เห็นความสำคัญว่าถ้าเราจะขับเคลื่อนในโปรเจกต์ต่างๆโครงการต่างๆถ้าเราไม่ได้คิดหรือให้ความสำคัญของทางด้าน EMC สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมาแก้ปัญหาทีหลังก็จะยุ่งยากดังนั้นถ้าเราไม่ได้คิดเรื่อง EMC บรรจุไว้ตั้งแต่หลักการแนวคิดเบื้องต้นแล้วก็มักจะเกิดประเด็นปัญหาต่างๆเกิดขึ้นส่วนที่2ก็จะพูดถึงสาเหตุการเกิด Unplanned Shutdown นะครับรวมทั้งการบริหารจัดการในเรื่องของ EMC กับในโปรเจกต์นะครับซึ่งมีส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆรวมทั้งการบูรณาการกันระหว่าง EMC กับ Safety และผมก็ยก Case Study ขึ้นมาเป็นกรณีศึกษาผมจะใช้เวลารวบรัดนิดหนึ่งนะครับประมาณสัก30 นาทีหลังนั้นก็จะโยนเวทีไปให้กับทางดร.ไฮเชงเกอร์ได้พูดรายละเอียดและก็เป็นการลงรายละเอียดที่ลึกนะครับก็หวังว่าหลายๆท่านที่อยู่ในของด้านวิศวกรรมไฟฟ้าหรือด้านระบบงานนะครับจะมีความเข้าใจในหลักเกณฑ์ต่างๆแต่ขณะเดียวกันท่านที่ไม่อยู่ในฟิลของทางด้านวิศวกรรมโดยตรงก็จะได้เรียนรู้หลักการที่สำคัญที่จะไปประยุกต์ใช้ในการต่างๆได้หัวข้อแรกครับ EMC First คืออะไรนะครับก็ผมก็จะมีประเด็นปุจฉานะครับว่าเมื่อมีคำถามขึ้นมาว่าEMC กับ Safety นี่มีความจำเป็นต่อความเสี่ยงต่อความยั่งยืนขององค์กรเพียงใดต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวของคำตอบครับคือวิสัชนาเราจะเห็นว่าในระบบแม่เหล็กไฟฟ้านั้นจะมีตัวสร้างกำเนิดสัญญาณนะครับตัวรับสัญญาณกรณีต่างๆจะเห็นว่าวิทยุเครื่องนี้นะครับเป็นตัวรับสัญญาณที่มาจากการรบกวนจากบรรยากาศข้างเคียงไม่ว่าจากภัยธรรมชาตินะครับฟ้าผ่าหรือมาจากสถานี
รับส่งที่มีความต้องการที่มีการส่งสัญญาณต่างๆเข้ามาตัววิทยุเนี่ยถือว่าเป็น receiver นะเป็นตัวรับซึ่งมันอาจจะมาจากอุปกรณ์ข้างเคียงเช่นมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีการต่อร่วมกันในสายกำลังนะครับหรือแม้กระทั่งสายสัญญาณดังนั้นอุปกรณ์ตัวนี้คือส่วนที่ได้รับเป็นเครื่องมือนะครับเป็น equipment ที่ได้รับผลการรบกวนจากสนามแม่เหล็กสนามไฟฟ้านะครับซึ่งเราเรียกรวมกันว่าเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งมาทั้งทางอากาศหรือมาทั้งตัวนำนะครับมีได้หลายโหมดคีย์เวิร์ดต่างๆนั้นคำว่า EMC นั้นนะครับผมขออนุญาตกล่าวถึงนิดหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เรามักจะเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของ EMC นะครับ EMI เบื้องต้นผมขออนุญาตกล่าวคำว่า EMC ก่อนนะครับ EMC นั้นเป็นคำพูดเชิงบวกแปลว่ามันสามารถเข้ากันได้นะครับการมี EMC แปลว่ามันดีนะครับเพราะว่ามันสามารถทำงานร่วมกันได้แต่ถ้าบอกว่าไม่เป็น EMC แสดงว่าหลายๆระบบหลายๆเครื่องมือต่างๆที่ทำงานร่วมกันมันเกิดการรบกวนกันทำให้ไม่สามารถทำงานได้ดีดังนั้น EMC ก็คือความสามารถที่ทำให้ระบบต่างๆทำงานได้ดีนะครับโดยที่ไม่มีผลรบกวนต่อกันนี่คือความหมายของคำว่า EMC คราวนี้มันมีคำที่อาจจะต้องพิจารณาประกอบนะครับถ้าเหตุของการเกิดสัญญาณรบกวนเนี่ยต้นเหตุเลยเนี่ยเราเรียกว่า disturbance นะครับเป็นเหตุเช่นกรณีฟ้าผ่าตัวฟ้าผ่านี่แหละครับเรียกว่าเป็น disturbance แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าผลที่เกิดขึ้นจากการเกิดฟ้าผ่าแล้วเกิดเป็นสัญญาณเซิร์ชขึ้นมานะครับขี่ไปบนสัญญาณไฟ AC สัญญาณไฟที่เกิดขึ้นนะครับได้รับผลกระทบจากเหตุตรงนี้เราเรียกว่าเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นเราเรียกว่า interference นะครับซึ่งมันจะมีผลเสียทำให้เกิดการลดศักยภาพหรือการทำงานที่ดีของอุปกรณ์เครื่องนั้นไปได้ก็เป็นเรื่องของเหตุนะครับเพราะฉะนั้น interference ก็คือตัวผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับที่ทำให้เกิดความเสียหายเกิดความลดศักยภาพของการทำงานของอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆเราพูดถึงตั้งแต่ระดับใหญ่นะครับก็คือ system ระดับย่อยลงไปก็เป็น equipment ระดับย่อยลงไปก็เป็นลักษณะของ device หรือเป็น component ไปครับในเดียวกันในโลกของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราทำงานได้ปกตินะครับมีภูมิคุ้มกันที่ดีเราก็จะบอกว่าเรามี immunity หรือความสามารถที่จะทำงานทำให้ตัวอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆทำงานได้ปกติเราเรียกว่ามี immunity อีกมุมหนึ่งเราบอกว่าถ้าเรารับสัญญาณรบกวนแล้วก็ยอมรับได้เราก็จะเรียกว่า susceptibility สองคำนี้ก็จะเป็นคีย์เวิร์ดอันหนึ่งที่เอามาใช้ในเรื่องของ EMC นะครับบางท่านที่ได้ฟังการบรรยายผมไปบ้างแล้วนะครับก็อาจจะเพื่อความเข้าใจเป็นการรีวิวเพิ่มเติมบางท่านที่ยังเข้ามาใหม่นะครับก็ขออนุญาตเกริ่นพื้นฐานเบื้องต้นถ้าเรามองดูเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้านะครับจะเห็นว่าในแม่เหล็กไฟฟ้านั้นผมยกตัวอย่างในกรุงเทพเองเราก็จะมีเรื่องของรถไฟAirport Link BTS นะครับหรือรถไฟใต้ดินก็ตามแต่ก็จะมีการส่งพลังงานไปตามสายนะครับการส่งพลังงานไปตามสายนี่ก็จะมีเรื่องของการส่งด้วยเป็นแรงดันไฟฟ้านะครับถ้าสายมีแรงดันไฟฟ้าระยะห่างออกไปก็จะเป็น Electric Field นะครับเรียกว่าเป็นความเข้มสนามไฟฟ้าก็เป็นโวลต์เปอร์เมตรถ้ากระแสไฟผ่านเข้าไปที่ตัวนำนะครับจ่ายกระแสไฟเข้าไปกระแสไฟก็จะมีฟลักซ์เกิดขึ้นรอบตัวก็เกิดความเป็นสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นรอบตัวของตัวนำก็จะเป็นโวลต์เป็นแอมเปอร์เมตรนะครับความเข้มของสนามแม่เหล็กก็จะเป็นแอมแปร์เปอร์เมตรจะเห็นว่าเราเห็นมิติของแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยตามตัวนำ
ก็คือแรงดันกับกระแสส่วนที่ออกไปรอบข้างก็จะเป็นสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กนะครับแล้วก็จะเป็นที่มาของการพูดถึงไฟฟ้าก็ประกอบไปด้วยที่ผ่านตัวนำกับที่ผ่านอากาศนะครับอันนี้ก็เป็นสไลด์ที่อาจจะสื่อสารสลับกันนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวอุปกรณ์ชนิดเดียวกันที่เคยเป็น receiver มันก็จะสามารถเป็นตัว radiate ออกไปรบกวนได้วิทยุนี่ก็จะเป็นได้ทั้งตัวรับสัญญาณและตัวส่งสัญญาณนะครับรบกวนดังนั้นในอุปกรณ์ต่างๆนั้นทุกอุปกรณ์นะครับอาจจะเป็นตัวที่ไปกวนเป็นซอสไปกวนชาวบ้านหรือเป็นซิงค์ที่รับสัญญาณจากชาวบ้านเข้ามาหาตัวเขาเองนะครับดังนั้นเราต้องทำความเข้าใจว่าในบริบทต่างๆนั้นอุปกรณ์ใดๆนะครับเป็นตัวสร้างสัญญาณรบกวนก็ได้หรือเป็นตัวได้รับผลการกระทบก็ได้ในรูปนี้อะไรเป็น EMC บ้างครับถ้าอุปกรณ์ทำงานร่วมกันและมีปัญหาต่อกันอันนั้นไม่ใช่ EMC นะครับเช่นแฟลชไปกวนหน้าจอทีวีหรือกวนการทำงานของคอมพิวเตอร์แบบนี้ถือว่าไม่เป็น EMC นะครับอุปกรณ์อันหนึ่งที่ระบบอันหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาก็คือกรณีของเครื่องเชื่อมไฟฟ้านะครับถ้าเครื่องเชื่อมไฟฟ้าทำงานแล้วเกิดการรบกวนทำให้หน้าจอผิดเพี้ยนไปอย่างนี้เราเรียกว่าไม่เป็น EMC แต่ถ้ามีการทำงานของการสร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาแต่จอยังทำงานปกติอยู่อย่างนี้เรียกว่า EMC นะมีเหตุแต่ว่าไม่มีผลกระทบที่ชัดเจนเราเรียกว่าเป็น compatibility แต่ถ้ามีเหตุปุ๊บปรากฏว่าหน้าจอข้อมูลผิดพลาดหายไปตรงนี้เรียกว่าไม่เป็น EMC เรื่องที่ผมจะกล่าวต่อไปก็คือคำว่า EMC first นะครับก็คืออยากจะให้ในโครงการต่างๆนะครับเช่นเราจะไปออกแบบสถานีหรือว่าโรงพยาบาลหรือในหน่วยงานต่างๆเราควรจะต้องศึกษาเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบๆนะครับว่ามีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นสถาปนิกนักออกแบบวิศวกรรวมทั้งของโครงการจะต้องเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็ยกเอาประเด็นพื้นฐานของคำว่า EMC เนี่ยเข้าไปเป็นหลักคิดในการออกแบบเพื่อจะทำให้โครงการนั้นประสบความสำเร็จลดความเสี่ยงหรือการออกแบบที่ต้องไม่แพงเกินไปไม่เสียเงินมากเกินเหตุนะครับทำไมผมถึงกล่าวว่าไม่เสียเงินมากเกินเหตุถ้าเราไม่ได้วางแผนที่ดีนะครับแล้วเราไปจะต้องป้องกันพื้นที่บางพื้นที่ที่มีความไวต่อสัญญาณเราต้องสร้างห้องชิลเราต้องมีการออกแบบพิเศษถ้าเรารู้การออกแบบที่ดีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องสร้างห้องชิลเพียงแต่มีโลเคชันที่เหมาะสมมีการวางตำแหน่งที่ดีมีการเชื่อมต่อที่เหมาะสมเราก็จะลดค่าใช้จ่ายลงไปได้ดังนั้นการมี EMC นั้นเราเป็นหลักเบื้องต้นที่ควรจะต้องศึกษาแล้วก็ให้ความสำคัญก็จึงเป็นที่มาของไม่ว่าจะเป็นเมืองอัจฉริยะนะครับหรือภาคอุตสาหกรรมที่มีการส่งท่อแก๊สนะครับหรือโรงงานเคมีสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ได้คำนึงถึง EMC ประเด็น EMC ตั้งแต่แรกเราจะแก้ปัญหาทีหลังจะยากมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของ Smart City นั้นความเสี่ยงความจำเป็นในการทำงานนั้นจะต้องสร้างเสถียรภาพความน่าเชื่อถือของระบบต้องสูงนะครับก็เรียนว่า EMC first เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องคำนึงถึงอย่างยิ่งผมอยากจะให้เห็นภาพอันหนึ่งนะครับเอาสถานการณ์ปัจจุบันแล้วกันนะครับว่าถ้าเราเปรียบเทียบนะครับว่าสถานการณ์ขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราเรียกว่า EMC เนี่ยมันจะมีวิธีการควบคุมก็คือว่าถ้าเรามองเป็น3ส่วนคือส่วนที่เป็นต้นเหตุนะครับเช่นแหล่งกำเนิดที่ทำให้เกิดการสปาร์กการสร้างสัญญาณรบกวนกับเครื่องมือเซนซิทีฟคือเครื่องมือการแพทย์นะครับได้รับผลกระทบแล้วก็การเชื่อมโยงระหว่างทั้ง2ส่วนต้นเหตุกับส่วนที่ได้รับผลกระทบ
ในเรามองในเรื่องของปรัชญาทางศาสนาก็คือเหตุก็คือการละชั่วส่วนที่รับผลกระทบนั้นถ้าจะทำให้มันได้พบผลกระทบน้อยที่สุดแล้วก็ต้องคงรักษาความดีไว้นะครับในขณะวิธีการเชื่อมโยงระหว่างเหตุมายังส่วนที่รับผลกระทบแล้วก็ต้องมีการกลั่นกรองทำใจให้ผ่องแผ้ว EMC ก็เหมือนกันครับต้นเหตุก็คือ noise source เพราะฉะนั้นส่วนที่รับผลกระทบก็คือภูมิคุ้มกันที่ดีเรามีคลื่นมาทางอากาศเราก็ทำการ shielding มีคลื่นมาทางตัวนำแล้วก็ต้องกรองสัญญาณที่ไม่ต้องการออกไปเรียกว่าฟิลเตอร์เฉพาะสัญญาณที่ต้องการคงอยู่ผมเปรียบอีกกรณีหนึ่งก็คือโควิด -19 ตัวโควิด -19 ก็คือเราจะบริหารจัดการอย่างไรครับก็คือลดต้นเหตุไม่ให้มีการแพร่เชื้อคนที่เป็นเชื้อติดโควิดอยู่แล้วก็ควรจะอยู่ภายในพื้นที่จำกัดไม่ออกไปแพร่เชื้อโรคและตัวคนเองเป็นยังไงครับวิธีการต่อสู้กับโควิดก็คือต้องทำให้ร่างกายให้แข็งแรงถ้าโควิดมาทางตัวนำเราก็ต้องล้างมือถ้าโควิดมาทางแอร์บอร์นทางอากาศเราก็ต้องใส่หน้ากากกันเชื้อโรคไวรัสนี่แหละครับก็คือหลักการที่ผมเอามาแมปปิ้งให้เห็นภาพใหญ่ๆว่าคอนเซปต์ของทางการคอนโทรล EMC เรื่องของโควิดเรื่องของปรัชญาทางศาสนาก็หลักการคล้ายๆกันผมเองก็อยากจะเรียนว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านมองเห็นนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ใดๆในระบบแม่เหล็กไฟฟ้าตัวมันเองเป็นทั้งตัวที่ทำให้เกิด emission ตัว E นะครับแผ่ขึ้นออกไปและขณะเดียวกันก็จะเป็นตัวที่รับผลกระทบก็คือ susceptibility อันนี้คือคอนเซ็ปต์นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีส่งสถานีโมบายเบสสเตชันคล้ายๆกันครับแต่ตัวที่มีกำลังแรงมักจะเป็นตัว emission ไปกวนชาวบ้านเขาแล้วก็ท่านที่อยู่ในเมืองจะเห็นว่าตามร้านสะดวกซื้อนะครับก็จะมีเรื่องของเบสสเตชันนั้นก็จะมีมุมของคลื่นนะครับออกไปกระจายไปยังตำแหน่งของผู้ที่จะรับเครื่องมือสื่อสารรูปนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่า Dielectricity ของคลื่นที่ออกไปนะครับอยู่ในโซนต่างๆมีระดับความแรงความเข้มต่างๆซึ่งมีผลกระทบกับสิ่งมีชีวิตนะครับโดยมีไกด์ไลน์ของ IGNER นะครับกำหนดไว้เบื้องต้นคราวนี้มาดูในส่วนหนึ่งที่ต่อไปดร.ไฮนี่ก็จะมาพูดในรายละเอียดนะครับผมจะเกริ่นให้ดูว่าถ้าเรามองในเรื่องของการคอนโทรลควบคุมขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยที่เรียกว่าเป็น EMI design เนี่ยเราจะมองมิติตั้งแต่ความถี่การบริหารจัดการความถี่การบริหารจัดการ timing หรือเวลาการบริหารจัดการทางด้านพื้นที่ตำแหน่งหรือการบริหารจัดการทางด้าน direction นะครับซึ่งทั้งหมดนั้นจะต้องเอามาประกอบกันว่าอย่างกรณีขึ้นวิทยุนะครับมันมีหลายๆความถี่แสดงว่าแต่ละความถี่กำหนดให้ทำงานเฉพาะในแต่ละสถานีแล้วก็จะมีการแบ่งเป็นช่วงของ frequency domain ถ้าเป็น timing ก็คือแบ่งกันสลับกันพูดก็เหมือน walkie talkie นะครับสลับกันพูดก็จะสื่อสารกันได้แต่ถ้ามันเวลาเดียวกันนะครับความถี่เดียวกันอันนี้ก็จะเกิดปัญหาการรบกวนกันได้โลเคชันก็เหมือนกันครับในประเทศที่กว้างเขาสามารถที่จะแบ่งพื้นที่กันทำให้กระจายพื้นที่กันการเกิดการรบกวนก็จะน้อยลงนะครับหรือแม้กระทั่งเราแบ่งโซนนะครับมี direction ขึ้นมาก็จะทำให้เราควบคุมการเกิดปัญหาการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้าได้อันนี้หลักการเบื้องต้นนะครับผมไม่ลงรายละเอียดถ้าเป็นลักษณะของในระบบที่เป็นระบบย่อยๆเลยนะครับก็จะมีเรื่องของส่วนที่เรียกว่าเป็นตัวตัวในส่วนของ Circuit Filter Shielding Wiring แล้วก็ Grounding เรื่องนี้ดร.ไฮจะมาพูดภาพรวมทั้งหมดว่ามันมีส่วนสำคัญในแต่ละส่วนอย่างไรผมเองจะเปิดประเด็นนะครับให้เห็น overview ว่าในเรื่องของการทำ EMI control นะครับก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ในโดยเฉพาะอย่างยิ่ง grounding ก็สำคัญกับเรื่อง safety นะครับ
นี่คือเรื่องของเรื่องของความสำคัญของ EMC first อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าผมจะเกริ่นภาพรวมเพราะฉะนั้นผมจะลองหยิบประเด็นว่าทำไมเราต้องมาคำนึงเรื่องของ EMC first เรามาดูสาเหตุการเกิด unplanned shutdown นะครับ unplanned shutdown คือ power plant เวลาทำงานเขาก็จะมีช่วงว่าในรอบการบำรุงรักษาหนึ่งปีนั้นควรจะทำอย่างไรบ้างแต่อยู่ๆเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาต้องหยุดทำงานนี่คือสาเหตุที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเราเรียกว่า unplanned shutdown นะครับ unplanned shutdown นั้นก็อาจจะเกิดจากภัยธรรมชาติเช่นฟ้าผ่าหรือไฟฟ้าสถิตนะครับ Electrostatic Discharge หรือเกิดจากที่มนุษย์ทำขึ้นก็คือสร้างการรบกวนที่เป็น low frequency electromagnetic interference high frequency electromagnetic interference นะครับหรือที่ผมเห็นบ่อยที่สุดปัญหาหนึ่งนะครับการเชื่อมนะครับการทำงานในเรื่องของการเชื่อมในอุตสาหกรรมโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยนอกเหนือจากทำให้เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้หรือว่าเกิดการรบกวนต่างๆเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งเสียหายต่างๆเกิดขึ้นจากกรณีนี้บ่อยมากก็เลยขออนุญาตหยิบยกมาเป็นกรณีพิเศษอันหนึ่งนะครับอะไรที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดการชัตดาวน์นะครับการที่มีระบบต่อลงดินที่ไม่ถูกต้องนะครับเช่นมี offset แรงดันขึ้นมาหรือสายเคเบิลไฟไหม้ PCB ในห้อง Data เสียบ่อยๆการรบกวนจากเครื่องมือข้างเคียงหรือการผลเสียหายที่เกิดจากฟ้าผ่าแล้วก็ไฟฟ้าสถิตนี้เป็นสาเหตุเบื้องต้นนะครับที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นใหญ่โตจนกระทั่งเกิด unplanned shutdown ได้ภาพนี้เป็นภาพที่ผมถ่ายเองกับมือนะครับเกิดที่แถวลาดกระบังนะครับข้างคลองประเวศบุรีรมย์ก็ไฟไหม้สายเคเบิลออปติกขึ้นมาปัญหานี้ก็เกิดจากในหลายๆสาเหตุนะครับสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของ EMI ที่เกิดขึ้นกรณีใหญ่อย่างเช่นกรณีที่โรงแยกโรงกลั่นต่างๆนะครับและเกิดปัญหาที่มีการเกิดขึ้นในหลายๆส่วนข้อมูลต่างๆเหล่านี้ถูกบันทึกเหตุการณ์ unplanned shutdown ไม่ว่าจะเกิดจากฟ้าผ่าเกิดจากการทำงานที่ผิดปกติหรือว่าการต่อระบบที่ไม่ได้มีการบำรุงรักษาที่ดีเป็นสาเหตุทำให้เกิดunplanned shutdown เกิดขึ้นแล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่ากระบวนการที่ทำให้เกิดความเสียหายก็คือการเกิดเพลิงไหม้อัคคีภัยการเกิดอัคคีภัยนั้นเกิดได้อยู่3ส่วนนะครับเกิดได้อยู่3ส่วนก็คือในส่วนที่เกิดจากองค์ประกอบ3ส่วนก็คือความร้อนเชื้อเพลิงแล้วก็ออกซิเจนถ้า3ส่วนนี้บรรลุความเหมาะสมก็ทำให้เกิดการเกิดประกายไฟได้นะครับการติดไฟซึ่งการเกิดการติดไฟนั้นทำความเสียหายอย่างมากในโรงงานที่มีส่วนที่เป็นตัวอย่างเช่นไฮโดรเจนนะครับก็จะมีความไวในการที่ติดไฟจากการใช้พลังงานเล็กน้อยก็จะทำให้เกิดการติดไฟได้ในแบตเตอรี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดทำไมเวลาจะขึ้นเครื่องบินเขาถึงห้ามนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมไม่ให้มีขนาดมิลลิแอมป์อาวสูงก็เพราะว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดกระบวนการตั้งแต่ผลกระทบทางกลทางไฟฟ้าและทำให้เกิดความร้อนเกิดขึ้นจนกระทั่งเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Thermal Runaway Effect นะครับซึ่งทำให้เกิดแก๊สเกิดการขยายตัวเกิดไฟไหม้และในพื้นที่จำกัดก็เกิดการระเบิดขึ้นมาได้กระบวนการพวกนี้นะครับเรียกว่าเป็น Domino Effect Domino Effect นั้นเกิดจากการที่อย่างเช่นการโอเวอร์ชาร์จทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นการสะสมความร้อนนะครับจนกระทั่งเกิดเป็นแก๊สแล้วก็เกิดติดไฟเหตุการณ์พวกนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการใช้พลังงานที่เป็นแบตเตอรี่นี่มีผลทำให้เกิดความเสียหายต่างๆเกิดขึ้นได้ง่ายนี่ก็เป็นภาพตัวอย่างนะครับว่าการเกิดโอเวอร์ชาร์จต่างๆในแบตเตอรี่
อันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งของแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับที่มีการขยายมีการโอเวอร์ชาร์จทำให้เกิดความร้อนเพิ่มขึ้นทำให้เกิดความร้อนสะสมแล้วก็เกิดเป็นกระบวนการที่ติดไฟขึ้นมาแบตเตอรี่บางชนิดมีคุณสมบัติที่ทนต่อการติดไฟได้ดีพอสมควรอย่างเช่นตัวลิเธียมไอรอนฟอสเฟตเป็นต้นพวกนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องคำถึงในการใช้งานใน power plant นะครับจะต้องไม่ทำให้เกิดความเสี่ยงหรือใช้แบตเตอรี่ที่ไม่เหมาะสมในการใช้งานในโรงงานภาคอุตสาหกรรมเซฟตี้จึงเป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับแบตเตอรี่ขนาด1กิโลวัตต์อาวนะครับความจุของพลังงาน1กิโลวัตต์อาวนั้นสามารถทำให้เกิดควันพิษได้ถึง600ลิตรซึ่งประกอบไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์และไฮโดรเจนเป็นต้นอันนี้กรณีของลิเธียมไอออนเซลล์นะครับแล้วก็เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในยุคที่ผ่านมาก็คือยานฮินเดนเบิร์กนะครับมีเมื่อจะลงจอดนะครับที่นิวเจอร์ซีย์แล้วก็มีลมกระโชกทำให้เกิดการขัดสีที่ผิวเมื่อลูกเรือนะครับโยงสายลงไปเพื่อจะตรึงให้ยานเรือเหาะนั้นอยู่กับที่ก็เกิดการคลายประจุอย่างรวดเร็วเป็นเรื่องของ Electrostatic Discharge สาเหตุนี้ทำให้เกิดประกายไฟเมื่อเกิดประกายไฟเมื่อมีไฮโดรเจนนะครับที่เป็นเชื้อเพลิงแล้วก็มีออกซิเจน3ส่วนนี้ครบส่วนก็ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นแม้กระทั่งในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับโรงงานอุตสาหกรรมที่มีการทำอย่างเช่นถุงพลาสติกนะครับอันนี้เป็นโรงงานทำถุงพลาสติกการเคลื่อนที่ของโลของถุงพลาสติกเนี่ยสามารถที่จะเจเนเรตแรงดันออกมา 23,000 โวลต์เมื่อเราไปแตะหรือสัมผัสก็ทำให้เกิดประกายไฟและทำให้เกิดสาเหตุกรณีที่มีพวกสารระเหยต่างๆนะครับก็จะทำให้เกิดการติดไฟเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะครับมีการติดไฟในโรงงานอุตสาหกรรมเกิดจากกรณีของการเกิดไฟฟ้าสถิตนะครับที่ถุงพลาสติกนะครับมีการเคลือบพลาสติกหรือเคลือบสีปริ้นลงบนถุงนะครับ2อย่างนี้นะครับ EMC first และสาเหตุที่เป็น unplanned shutdown คราวนี้มาดูในภาพของการจัดการที่เรียกว่าเป็น EPCC นะครับ EPCC ก็จะขออนุญาตกล่าวถึงนะครับว่าเราจะต้องมี EMC control ตั้งแต่เรื่องของมาตรฐานเรื่องของโปรแกรมเรื่องของขั้นตอนเรื่องของเทคนิควิศวกรที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นด้านทางกลทางไฟฟ้าทางระบบจะต้องเข้าใจเรื่องของการทำ EMC control plan นะครับ E ตัวที่1ก็คือ engineering P procurement นะครับ C ก็คือ construction แล้วก็สุดท้ายก็คือจะต้องมีการเชื่อมต่อใช้งานก็คือการ commissioning ทั้ง4ส่วนนี้นะครับจะเห็นว่าจะต้องมี EMC management plan มีการทำ site survey report มีการทำ matrix ของการศึกษาเรื่องของ EMC ทำโซนplanning นะครับมีมาตรการเรื่องของด้าน EMC และก็มีการ report การประเมินความเสี่ยงในเรื่องของ procurement เองในการที่เราจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆเราจะต้องรู้ว่าอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนั้นมีคุณสมบัติในการแพร่คลื่นไปรบกวนการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้าหรือทนต่อการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้ามีสเปคอย่างไรนะครับมีไครทีเรียมีการติดตั้งคู่มืออย่างไรและก็ต้องมี Factory Acceptance Test ประกอบในแง่ของการดำเนินการเช่นก่อสร้างก็จะมีออกแบบมี installation checklist พอจะ commissioning นะครับคราวนี้จะต้องไปดูที่ไซต์นะครับต้องมี site acceptance test แล้วก็ทำให้เกิดการบำรุงรักษาต่างๆเกิดขึ้นดังนั้น EMC กับ EPCC เกี่ยวข้องทุกขั้นตอนนะครับเช่นการกำหนด zoning อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าถ้าเราไม่ได้วางแผนเรื่อง EMC การกำหนดตำแหน่งโซนของการทำงานบางครั้งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องจ่าย
ค่าใช้จ่ายในการออกแบบที่แพงเพราะว่าเราสามารถเลือกเงื่อนไขในการออกแบบที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการวางแผนเบื้องต้นแล้วเนี่ยแล้วเรามาสร้างห้องชิลพิเศษชั้น1ชั้น2ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็จะสูงขึ้นอันนี้ผมขออนุญาตเดี๋ยวจะมีรายละเอียดของดร.ไฮกล่าวในขั้นตอนต่อไปนะครับวิธีการทำ EMC Management ก็คือเช็คลิสต์ว่าในแต่ละโซนนะครับมีผลกระทบทาง EMC ต่อกันหรือไม่ถ้ามันมีเอฟเฟกต์นะครับมีผลกระทบต่อกันเราก็จะโชว์โซนนิ่งเป็นสีแดงแล้วทำการหาแนวทาง improve ปรับปรุงแก้ไขขั้นที่1ปรับปรุงแก้ไขแล้วถ้าเป็นสีเขียวก็คือมีโซนที่สอดคล้องกับ EMC จนกระทั่งปรับปรุงเข้าสู่ความต้องการขั้นสุดท้ายครับก็คือเป็น total EMC improvement ที่ดีนี่แหละครับคือแนวทางของวิธีการ improve EMC เป็นแต่ละเฟสผมเองจะขอเข้าสู่ในส่วนที่กล่าวถึงเรื่อง EMC กับ Safety นะครับoverlap บางส่วนกับของดร.ไฮผมก็จะข้ามไปนะครับก็คือเรื่องของ Standard เรื่อง Standard นั้นจะมีหลักๆก็คือมี Basic Standard มี Generic Standard มี Product Standard ทั้งหมดเดี๋ยวผมโยนไปให้ดร.ไฮกล่าวแต่ก็เล่าให้ฟังว่าเราขับเคลื่อนด้วยการใช้ EMC Standard นั้นเป็นตัวตั้งแต่ออกแบบตั้งแต่ใช้งานนะครับผมขออนุญาตผ่านตัวนี้ไปว่าอะไรคืออะไรนี้ยังไม่กล่าวอยากจะมากล่าวถึงอันหนึ่งนะครับเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยด้วยเช่นเราป้องกันระบบป้องกันฟ้าผ่านะครับเรามีการออกแบบระบบป้องกันฟ้าผ่าก็จะมีมาตรฐานที่เกี่ยวข้องว่าเราจะมีการประเมินความเสี่ยงนะครับเรามีเรื่องของสิ่งหนึ่งที่ผมมักจะขออนุญาตเล่าให้ฟังก็คือความเข้าใจในเรื่องระบบไฟฟ้าระบบอิเล็กทรอนิกส์และก็โครงสร้างของการป้องกันฟ้าผ่านะครับเราจะต้องมีวิธีการป้องกันสัญญาณนะครับที่จะมาทำให้เกิดความเสียหายความเสี่ยงต่อบุคคลในอาคารหรือตัวอาคารเองก็จะมีการต่อบอนดิ้งนะครับซึ่งเป็นลักษณะที่ป้องกันผลกระทบจากกรณีเกิดฟ้าผ่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะกล่าวก็คือความหมายของgrounding นะครับที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของ safety นะครับเกี่ยวข้องกับ EMC ในเรื่องของ safety นั้นในการต่อ grounding หรือการต่อลงดินในการ bonding ต่างๆเราจะกำหนดเรื่องของไม่ทำให้ touch voltage นี้เกิดขึ้นแล้วก็ลดพาร์ทที่ทำให้เกิดกระแสลงดินนั้นนะครับต้องเป็นกระบวนการที่สามารถลงดินได้ง่ายที่สุดในส่วนของ EMC นั้นป้องกันไม่ให้เกิดความต่างศักย์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดช่วยทำให้เกิดการป้องกันผลกระทบที่มาทางอากาศขยายความนิดหนึ่งนะครับใน earthing หรือเราเรียกว่า grounding นะครับก็จะมีส่วนประกอบที่ประกอบไปด้วย safety earth functional earth Lightening protection earth แล้วก็ EMC earth นะครับใน EMC earth นั้นกล่าวถึงเรื่องของทำอย่างไรที่จะทำให้กราวเพนนั้นมีศักย์เท่ากันทั้งหมดแล้วก็มี low impedance แล้วก็ไม่ทำให้เกิดลักษณะของการเปลี่ยนจากกระแสที่ลงกราวเป็น common mode ให้กลายเป็น differential mode จะฟังกันดูเขาจะยากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าขออนุญาตเอาตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าเราพูดถึงคอนเซปต์ของการต่อ independent grounding และมักจะเกิดขึ้นกับโครงการหรือในปัจจุบันที่รอบๆตัวเราเนี่ยเราจะเห็นว่ากราวไม่ว่าจะเป็นขวามือสุดคือกราวฟ้าผ่าป้องกันอาคารป้องกันเรียกว่าระบบกราวของระบบป้องกันฟ้าผ่ากราวของระบบไฟฟ้ากราวของระบบสื่อสารนะครับทั้ง3ส่วนนี้แยกกันอิสระตรงนี้ทั้งไม่ปลอดภัยและก็ไม่เป็น EMC นี่ครับเวลาต่อเนี่ยกราวนะครับของส่วนที่เป็นระบบไฟฟ้า
ระบบสื่อสารระบบป้องกันฟ้าผ่าอิสระต่อกันทำให้เกิดอะไรเกิดขึ้นครับเมื่อเกิดกระแสฟอลต์หรือเกิดฟ้าผ่าขึ้นมาเนี่ยก็จะเกิดความต่างศักย์นะครับแล้วก็การที่บุคคลไปสัมผัสก็จะเกิดกระแสที่ผ่านร่างกายลงมาได้ในขณะเดียวกันความต่างศักย์ทำให้อุปกรณ์เสียหายทำงานผิดพลาดก็เกิดขึ้นขั้นต่อมาก็คือมีการบอกว่างั้นทำอย่างนี้แล้วกันก็เอากาวต่างๆมารวมเป็นจุดเดียวกันนะครับเอากาวของสื่อสารกาวไฟฟ้ากาวฟ้าผ่ามาต่อร่วมกันสิ่งที่ดีขึ้นก็คือในแง่ของความปลอดภัยดีขึ้นแต่ยังไม่ดีสำหรับระบบ EMC นี่คือประเด็นนะครับนี่เวลาต่อจริงๆก็จะมีการเชื่อมโยงสีเขียวๆนี้นะครับคือการเชื่อมโยงเข้าหากันทั้ง3จุดเหตุผลก็เพราะว่าระดับแรงดันของกราวเพลในแต่ละจุดนั้นมีค่าแตกต่างกันทำให้เกิดความต่างศักย์ขึ้นอยู่ในแต่ละระบบอันนี้คือเรียกว่า Single Point Grounding Solution ที่ดีก็คือเราก็จะทำเป็นลักษณะของ Network นะครับเป็น Multiple นะครับทำให้ทุกกราวนะครับต่อถึงกันนะครับมีโครงสร้างที่ลงดินด้วยกันอันนี้ก็จะปลอดภัยทั้งด้านในแง่ของ Safety แล้วก็ EMC โครงสร้างเกรดกราวนะครับเป็น Grounding Network ก็จะเป็นโครงสร้างที่มีความปลอดภัยแล้วก็ Potential ที่เกิดขึ้นก็จะมีระดับเท่ากันทำให้ปลอดภัยกับบุคคลแล้วก็ปลอดภัยกับเครื่องมือแต่การออกแบบก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้นอันนี้คือโครงสร้างของการชิลดิ้งนะครับผมขออนุญาตเล่าถึงตัวอย่างของการชิลดิ้งในห้องไฟฟ้านะครับหรือ Y-way ก็จะมีกระแสไหลสูงแล้วทำให้เกิดฟลักเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เกิดเป็น emission ของmagnetic flux นะครับทำให้เกิดสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นนี่คือตัวอย่างของห้องที่ยังไม่ได้ชิลนะครับไม่มีการรองแผ่นชิลนะครับพอชิลแล้วปรากฏว่าเราก็สามารถลด peak emission จากระดับ400มิลลิเกาลต์ลงเหลือระดับ10มิลลิเกาลต์บางจุดเท่านั้นเองนี่ก็คือ achievement นะครับแล้วก็เข้าสู่ในเรื่องของ case study นะครับเราเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกรณีฟ้าผ่าสายไฟแรงสูงในระบบไฟฟ้า Airport Link นะครับก็มีเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับประมาณ 6 โมงเย็นจากสิ่งที่ดีไซน์ก็เห็นว่ามันมีบางอย่างที่อาจจะออกแบบและมีความไม่เหมาะสมเชิงวิศวกรรมผิดหลักการออกแบบเราก็มีข้อมูลอันหนึ่งที่ได้วิเคราะห์เหตุการณ์ย้อนหลังนะครับว่ามีกระแสฟ้าผ่าเกิดขึ้นขนาด-10 kA นะครับ cloud to cloud เกิดที่ตำแหน่งแรดลองต่างๆบริเวณนี้จากบริเวณนี้นะครับเมื่อไปเทียบกับเหตุการณ์จริงในล็อกไฟล์ของการทำงานของ Airport Link เราก็ทราบว่าอันนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามีฟ้าผ่าเกิดขึ้นและทำให้เกิดเป็นสาเหตุการมีข้อมูลฟ้าผ่านี้ก็จะช่วยให้เราสามารถเอาไปประกอบการออกแบบแก้ปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหาที่ถูกต้องได้นะครับโดยหลักการพวกนี้ก็จะมีวิธีการเอามาตรฐานนะครับมาวิเคราะห์ว่าเราวิเคราะห์ความเสี่ยงต่างๆ risk management เป็นอย่างไรผลการประเมินความเสี่ยงจะต้องติดตั้งระบบป้องกันอย่างไรอันนี้ก็เป็นเกริ่นนำพื้นฐานนะครับและข้อมูลต่างๆนั้นก็โชคดีว่าระบบป้องกันฟ้าผ่าที่มีการ warning มีการตรวจสอบย้อนหลังได้ทำให้เราทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการเกิดฟ้าผ่าในภูมิประเทศโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่สำคัญนะครับเมื่อเกิดความเสียหายที่ไม่ทราบสาเหตุถ้าไป mapping เทียบกับเหตุการณ์ที่เป็น time stamp ของการเกิดฟ้าผ่าเราก็จะวิเคราะห์ปัญหานั้นได้อันนี้เป็นภาพที่อยู่ในกรุงเทพนะครับแถวพระโขนงนะครับแถวพระโขนงก็ระบบต่างๆนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถลดหรือ
แก้ปัญหาการเกิด unplanned shutdown ขึ้นมาได้ถ้าเรามีข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็มีระบบการป้องกันที่ดีนะครับก็มีระบบ Smart Monitoring ช่วยแล้วก็เครื่องมือต่างๆที่เป็น tool นะครับในการตรวจจับว่า grounding ของเราถูกต้องไหมถ้ากราวผิดพลาดเราควรจะมีสัญญาณแจ้งเตือนหรือมีการตรวจวัดว่า Spd Surge Protection ของเรามีการทำงานไปกี่ครั้งแล้วนะครับก็จะมีการเค้าการนับต่างๆอันนี้ก็เป็นบางตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมานะครับและส่วนใหญ่ก็จะเกิดปัญหาขึ้นในกรณีของในท่อของเครื่องในท่อแก๊สต่างๆนะครับการทำงานไม่ว่าจะมีการเชื่อมต่อต่างๆอันนี้คือสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดนะครับสาเหตุของการเข้าไปบำรุงรักษาที่ไม่ถูกต้องตามหลักการนะครับแล้วทำให้เกิดลูปต่างๆเกิดขึ้นเกิดแฟลชแล้วทำให้เกิดความเสียหายดังนั้นตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับจะต้องที่สำคัญก็คือความเข้าใจหลักการในการป้องกันที่จะไม่ให้เกิดhigh voltage spark นะครับก็จะมีพวกอุปกรณ์ที่เป็น spark gap หรือ protection ต่างๆเข้ามาตรวจสอบอายุการใช้งาน aging การใช้งานที่มีผลกระทบพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องควรบำรุงรักษานะครับแม้กระทั่งการออกแบบในสายแรงดันไฟฟ้าแรงสูงนะครับจะต้องมีหลักเกณฑ์ในการออกแบบว่ามินิมัมของ distance ระยะห่างควรจะเป็นกี่เมตรนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเปิดเวทีเพื่อจะทำให้เราได้เห็นภาพใหญ่ๆนะครับว่าทำไม EMC จึงมีความสำคัญกับภาคอุตสาหกรรมกับความมั่นคงทางเสถียรภาพด้านพลังงานด้านของ power plant ผมได้เล่ามาทั้งหมดก็คือตั้งแต่ EMC first นะครับ EMC concept การทำให้เกิด unbalance โทษทีครับ unplanned shutdown ซึ่งเกิดจากธรรมชาติหรือเกิดจากที่มนุษย์ทำขึ้นการพูดถึงการ management ทางด้านใน EPCC นะครับก็จะมีการ management ครับทำ zoning ในเรื่องของมาตรฐานนั้นผมได้เน้นประเด็นเรื่องของ grounding นะครับว่า grounding ในส่วนของระบบไฟฟ้าระบบสื่อสารระบบป้องกันฟ้าผ่าควรจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็สุดท้ายก็มีตัวอย่างของ case study สั้นๆผมเองขออนุญาตจบการนำเสนอแป๊บเข้าสู่โหมดที่จะให้ดร.ไฮมากล่าวถึงภาพ EP 1 EP 1คืออะไรครับ EP 1จะพูดถึงคอนเซปต์ของ EMC เชิงลึกโดยการพูดถึง large scale นะครับ large scale แล้วก็อีกครั้งที่2เป็น product scale ครั้งที่3เป็น circuit เป็น subsystem scale ครั้งที่4เป็น device scale ซึ่งจะมีประเด็น issue ของทางด้าน EMC ตั้งแต่การ bonding shielding ต่างๆน่าสนใจน่าติดตามมากครับก็ขออนุญาตจบภาคแรกแค่นี้ขอบคุณครับอาจจะมีประเด็นก่อนที่ดร.ไฮจะกล่าวนำเสนอนะครับผู้เข้าร่วมประชุมมีท่านใดจะมีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับตอนนี้มีทั้งหมด113ท่านนะครับที่อยู่ออนไลน์อยู่ขออนุญาตสัก1 หรือ 2คำถามแล้วจะมีรอบใหญ่สำหรับตอบคำถามใหญ่อีกทีหนึ่งช่วงนี้ก่อนจะถึงดร.ไฮมีท่านใดมีคำถามครับเชิญครับถ้ายังไม่มีนะครับผมขออนุญาตตอนแรกว่าจะเบรกนะครับขออนุญาตเพื่อจะให้สะดวกนะครับอยากจะให้ต่อเนื่องกันขออนุญาตเชิญดร.ไฮได้นำเสนอในเป็นลำดับต่อไปครับเชิญดร.ไฮครับ I started many years ago at Siemens in the field of microwave research and development for satellite Earth communication in the frequency range up to 30 gigahertz. And then step by step, I stepped into the field of EMC. EMC, I will tell you soon what I think about EMC. EMC isn't just a term, but has very close relationship to
R&D to research and development for circuit design in the high frequency range. This is also what I did most of my years in my career. 25 years experience of electronic design and wide range of applications like the, for example, Siemens computers, core spin tomography, the IT equipment for this, or the, another thing regarding to Ethernet, gigabit, 10 gigabit communication and things. And then also, yeah, in the top management, 25 years at CTO at larger companies. So that's it, because I want to make a short story about myself. I would like to introduce you much more to the field of, yeah, again, EMC. I called it professional and EMC compliant development of devices. It has overall roughly 5 parts and roughly 250 pages. Not everything for today. I would like to start the simple way, just to continue a little bit from the outside view, what Dr. Varachet introduced you to, and then go more and more deeper and deeper into the details. Why details? Because I think it is nice to have standards. It is nice to have rules. But what to do with them? How do I bring all these rules into my product? If I have here the components, if I have the PCB, how to turn all these requirements into my product, to realize it, how to do. This I would like to introduce you, and this will sometimes be a little bit more difficult. And then I would like to ask you from the beginning on, if you have some questions, maybe we stop once in a while and then we can discuss a little bit and go then to the next step. So starting today with part 1, I will introduce you most of the time about, again, the phenomena from the outside, the coupling mechanisms, shielding and equipotential grounding. The next part 2, in a couple of weeks, months, will be then the product level and the system level, and going more and more down into the electronic circuit design. And in the end then, we will talk about standards, pre-compliance, and how to measure in your own lab, not an EMC lab, on your own desk, in the research and development desk, how to realize then the whole thing, measure the emission, measure the immunity. Okay, let's start with part 1. Why EMC? It is very simple. For me, EMC is not standards. EMC is not rules. EMC is not something to fulfill, to export or import things. No, it's a quality issue. It starts already in the minor happenings. If you sit in the car, you have your mobile telephone running, and you put your mobile telephone in front, and then the mobile telephone connects to the base station, and then it starts as that's EMC. That's annoying. It's disturbing your radio communication. And the next step, talking about a mobile telephone. If the mobile telephone communication in the range of, where we have the communication between 950 and 2.5 gigahertz is disturbed, and you want to call somebody, how you talk in Pasatai, mai misanyan, huh? But do you know why? Is it because you have ambient noise, somebody is disturbing it, or the base station is too far away? Who knows this? Most of the time, we have made investigations in Europe. There are, in the farther distance, there are many cases
about 15 to 20%, if you can't reach somebody, it's disturbance of the communication signal. And also, if you don't have the possibility to connect to your banking automat, to your ATM, and it doesn't work, most of the times it's somehow disturbing the communication. It's the Ethernet communication which is then disturbed. And if we go to the next steps, then more significant cases where what Dr. Rajat has introduced you to, where you have really blowing up something like houses, like the transformation, or even cars, then it costs lives, yeah, and injuries and death, and then it's not fun. What I have missed to told you in beginning, I am officially appointed and sworn expert for EMC in Germany, working for the court. So if there are some serious happenings, like people die, and there might be some link to electromagnetic happenings, cases, some interference or something, I have to investigate this. And if you see when hands have been cut, or people or children die because of poor EMC, then it's not so funny anymore. Yeah? So it depends. You see, there is a wide range, everything, which is called EMC. But I don't call it, I don't like the expression EMC, because this people, they are scared when they talk about EMC. I will show you, it's in the end, it's electric science, engineering, nothing more. This is what I mentioned. This is also something which is not funny anymore. And then we say, oh, this can never happen in our area. Maybe tomorrow it happens, you don't know. It's difficult to forecast this. This is from lightning, for example. Yeah. And this can be avoided. This really can be avoided. Not creating miracles. No, understanding basic electric science. All these cases, just some photos. I don't want to stick too long in this. It starts with the phenomena in EMC. What do I mean with phenomena? It's quite simple. If you start with the noise source is where the happening, the event, the electromagnetic event starts. This can be burst from a switching operation. What is burst from a switching operation? Very simple. Just use your microwave oven. If your microwave oven is turned to 50% of the energy, it switches on, off, on, off, on, off. And every time it switches off, the big transformer inside is interrupted with a switch, and then it causes a burst signal, which is then going into the line and may cause some disturbance some meters away. Your mobile telephone, what I mentioned already, when it makes some noise in the audio system, for example, or in the television system. Lightning, we talked already about this. Yeah, and so on and so on. There are more effects like this. Yeah, and these disturbances, they go via a noise coupling channel to your noise sink. What is the noise sink? The noise sink is, for example, your audio system, the loudspeaker making the noise. The noise sink is, for example, your computer starting to reboot. The noise sink can be your cable, the Ethernet cable. When you say, oh, today the internet is very slowly, doesn't work, no signal, very slowly. But in the end, it's a burst signal. Maybe the elevator goes up and down and causes a lot of interference to the gigabit Ethernet signal. And then your computer's going very, very slowly because of the slow internet. These are all happenings which happen at the noise sink, the receiver.
the antenna. And I can, but I think we don't need. Let's leave this. I can, but then start and from the noise source to the noise sink, you have a noise coupling channel. What is the noise coupling channel? The noise coupling channel can be a cable. The noise coupling channel can be the air, plus the electromagnetic, let's say, transportation in the air. The noise coupling channel can be inductive from one cable to another cable. This can be from one layer in the PCB to another layer in the PCB. This can have many, many cases. The noise coupling channel. Don't worry, we will look closer to each of these channels and needs of these receivers and sources. But, and now I'm coming to the point. The energy from the noise source, from the origin of the disturbance to the noise sink, can only happen by a voltage, by a current, or electromagnetic energy. There are only these three possibilities. We call it EMC interference, but it's basic physical behavior. There's this physics, nothing more than voltage, current, and electromagnetic energy. If we put them into rules, into limits, into standards, then we call it EMC. But it's electromagnetic basics. And from the point of view of electric engineering, it doesn't matter if we say, okay, here from the noise source, the energy is too high and the noise sink is disturbed. Or we say, okay, the noise sink is too sensitive, not shielded enough, or the design very poor, and already some very little noise going to the sink disturbs the sink here. So the emission and the immunity, they have something in common. Yeah? This is just, let's say, the look from another point of view. But the relations are the same because it's, again, coupling of voltage, current, and electromagnetic energy. So going to the next slide, if we go more to the detail, we have from the noise source going the energy to the noise sink. We said voltage, current, electromagnetic energy. Okay, start with the voltage. The voltage is just, how to say, a differential voltage in a differential time, meaning du to dt, like it is mentioned here. So meaning you have some voltage gap, you have some voltage rise in a limited time, and then this voltage raise is coupled capacitively by capacitive coupling. For example, from this cable here to another cable which is close to it, there is some, how we say, parasitic capacitance between the one cable and the other cable. And in terms of voltage, differential voltage, from the voltage level U1 to the voltage level U2, for example, from 100 volt to 2 kilovolts in a certain time, for example, 1 microsecond. Then we have a differential voltage in a differential time, and it's coupled capacitively to this line here and may, at the noise sink, cause some disturbance. So if we go to the current, we must deal with inductive coupling. So the same story again. If we have some current, some interference current going from the one to the other line, from the red line here to the other line, we have a
like it is called in basic electrotechnique, we have a mutual inductance between the one cable and the other one. Mutual inductance, because it's a coupled flux density here, and the mutual inductance causes, due to the differential current in a differential, the current step in a certain time, a magnetic field which is coupled into this line here, and this may again cause in the noise sink some disturbance. So this was the inductive coupling. The capacitive coupling, the galvanic coupling is similar to the current coupling. So let's go to the electromagnetic field. The electromagnetic field itself is the most complicated, let's say, happening or effect in the world of electromagnetics or electric science, because there we have to differentiate between an electric field and magnetic field and an electromagnetic field, which all are to be seen in terms of distance and frequency. So here we have to deal with the wavelength, with the near field far field condition, which is the wavelength divided by 2 pi. This is where we have then the transition from the close field, near field to the far field, roughly. And there in the near field, we have to differentiate between the electric field and the magnetic field, which is then important for EMC when you talk about troubleshooting in products, in PCB, in layers, in electric circuit design. So the essential questions here are, does the noise source emit too much? Or is the sink not resistant enough to the interference? And this is normally then handled by standards. This is why we have limits for emission, and why we have levels in terms of immunity, like burst, ESD surge, and so on, there to differentiate between a certain emission, which is limited, and a certain immunity, which is then also defined, which has to be withstood by the products. So far, questions, remarks, complaints?ท่านใดมีคำถามไหมครับจะถามเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับเชิญนะครับโอเคครับถ้ายังไม่มีก็ขออนุญาตท่านดร.หาดำเนินการต่อครับ So what I would like to tell you now is, I said all this, let's say, phenomena in the EMC, they can be seen on the system level, on the device level, on the assembly level, and on the component level. I will go to all these levels here, but again you will see that in the end, all the systems here, all this, how I say, steps of integration. If you think about EMC in a system, in a plant, in a factory, or if you think about the EMC in a device, radio, mobile telephone, computer, or if you think about EMC on a graphic board or somewhere, or on a component in an IC, integrated circuit, in an operational amplifier, the root causes of poor EMC are the same. I have marked them with different colors here. In the end, you see that you have system wiring errors. This is what Dr. Ravarchet has introduced you to. If you make wrong grounding, for example, this you also can have in a device. If you connect one room to another or one building to another a wrong way, or if you connect inside the device something wrong and have a poor shielding or have ground currents, return currents, or if you make this on a PCB level,
the trace on the PCB layer is wrong. It doesn't matter. It's still insufficient wiring, for example, or poor filtering, which we can have here on the device level, poor filtering, or poor filtering here at the PCB level, or weak grounding, which is one of the most happenings if the grounding doesn't work. So the similarities, meaning the mistakes or the poor electric effects, they are the same in each of the integration steps here. So if we understand how the whole system works, it doesn't matter if we talk about a device, if we talk about a PCB, if you talk about what is inside the IC not working, or system. It's always the same story. And this is what I would like to bring to understanding step by step. So, in the technical sense, again, the essential difference between these integration stages is the size. But the phenomena, again, summarized, is the same. But what we have to differentiate, and this brings me to the next point, is it is for sure not the same if, let's say, your mobile telephone doesn't work and you cannot call somebody, or if an elevator crashes down and people are hurt or people die, or if a machine doesn't work anymore and people are injured, or if a car crashes because of poor EMC. This is different. And the standards, the EMC standards nowadays, and the safety standards, they request something which is called risk management. So if you make products, if you bring products onto the market, in Europe, in US, Australia, you have to show something which is called risk assessment. And risk assessment is not only fulfilling some standards and rules, laws. This is also a sense of responsibility. This is what people can trust into if they buy a product from you. So I would like to talk a little bit about the risk analysis and risk assessment first, to sensibilize a little bit what is behind this. So how to start? If we talk about risk assessment, you must look, what is your product? What is the intended use of your product? What shall the product make? Yeah? And when you know, yes? Hello? Okay, somebody, I thought there was a question. No? Okay. What does your product make? Is it just very simple, is it a toy? And if it doesn't work, what happens? Or is it a car? And if the brake doesn't work anymore because somebody puts the mobile telephone on the top of the ceiling in the car, and it doesn't brake anymore, then it makes some serious impact happen. Or if it is a medical device and it doesn't work anymore, okay, this you have to differentiate. So what happens if there is misuse? What happens if there are failures or limits of functionality? What happens? And then identify, if it happens, what is the phenomena? So is it electromagnetic interference? Is it electrostatic discharge? Can it happen via the power cable? Or can it happen because of some other electric impacts? This you have to look, where is the coupling mechanism, the possible coupling mechanism? And then you have to describe it. So what are the limits? Where can I set the limit? What it really has to withstand, what it has to, where is the failure limit? It is normally given by the standards already, but I say a company with
experience should know the product and should look what is the empirical value, meaning did we have some return from the field, from the outside? If we sold the product before already and we make a redesign now, what was the experience before? And what are the legal requirements? What are the values from the standards? And then you can judge, you can evaluate, is this a reasonable limit or not? Why do I tell this? It is very simple. One example, the electrostatic discharge, for example. The standard of the electrostatic discharge, the IEC 61000-4-2, has been developed 1991. This is 30 years ago. There the limits are 4 and 8 kV. 4 kV contact discharge, 8 kV air discharge. If you go into the field nowadays, you will see that the values are between 15 and 20 kV because of the plastic, because of nowadays, let's say, the materials we have in our environment. So the discharge levels are much higher. This is the one thing. The other thing, 30 years ago, when we talked about electronic design, this was CMOS level. CMOS level meaning 12 volt level, 12 volt power supply, and clock frequencies around 20 megahertz or something. Now, if you look into electronics, we have 1.3 volt, 1.5 volt, 0.8 volt power supply. And we have 3 gigahertz clock frequencies. So the interference level, so the probability to influence this electronic design is much more severe than before. And this has to be evaluated in a risk assessment. And if you have done this risk evaluation, you look, is the risk acceptable or not? Meaning, is it okay if the computer crashes and reboots every 5 minutes? Is it or not? Is it okay if the pacemaker for the heart stops because somebody turns on the mobile telephone or not? Is it acceptable if the radio makes noise or not? You see, there are differences. And this is what I mean with sense of responsibility. So not only the paper tells how good your product is, also, let's say, the responsibility tells you if you can deal with it. This is a quality issue for the customer. Yeah? And then in the end, you have to document the whole thing. And normally you have, if you sell a product nowadays in the market in Europe, you have to have something like a risk assessment, which tells you, okay, everything okay or not, or there are limitations or not. So this has to be documented. Okay, next point. If you go to for example, because we talked about bigger machines and systems and power plants and so on, if you look in a cabinet like this one, you have, for example, different phenomena which can happen. You have the electromagnetic field. In the near field, you know, electric and magnetic field. In the far field, it's a plane wave, an RF field, and so on. You can have the cables with the burst signals, with voltage, with current, and with electromagnetic. You remember what I mentioned in beginning here? You see here? These are the coupling mechanisms, which I mentioned in the beginning. You can find them in daily life. Voltage, current, electric field, magnetic field, electromagnetic field. There are only these three. There is no miracle. This is basic electrotechniques. And this you have to look. And then how to deal with it step by step. You have to look, is it the system, the cabinet? Is it connected with the cables? Is it the electronic inside the cabinet? Are this the components? And this is the step-by-step, the, let's say, concept I would like to introduce you to. We will talk about protection in the system plans, the lightning, the surges, the radiated fields. We will talk in the next integration step about surges, discharge, fast transients.
all the happenings which can happen on device. We will talk about the assembly, how to make a reasonable PCB layout. What are the important things to consider in the PCB layout, and how to distinguish, how to select the proper components for my design. So if you select the proper components, the good operational amplifier, the good controller, microcontroller, and you make a good layout and you put it in a perfect housing, and this thing is integrated in the system, in the plant, in the factory, you don't need to worry about EMC, then everything works. And this is what we want to talk about step by step in the next many hours. So at the system level, there is the lightning protection we have seen before already. There is the equipotential grounding. And what we haven't talked about yet, there is the shielding of the interface cables. This is one of my, let's say, most favorites, because this can be understood easily. This is all everybody sees in daily life, especially in Southeast Asia. But this is something which is crucial, and there are many mistakes done. Talking about system level, the boundary is the building. So from one building to another one, from one system to another one, this we can go step by step today. The product level talks about shielding, talks about grounding, and talks about, let's say, how to connect a cable to a chassis, to a shielding, and to a PCB. So the boundary here is the enclosure of the device, the housing, the cabinet. And there is, for sure, a lot of room how to create a whole PCB ground, how to create the shield ground, and why does a metal chassis shield against electromagnetic waves or not? Where is the difference? And why does a cable shield or not? Where is the difference? So this we can look at the product or the device level. Going one step further, I will tell you, this then will be part 3, something how to make a layout with a proper filter system. What is a filter? We need, if we talk about the assembly level, the printed circuit board, we have to understand the PCB. What is a ground? What is a shield ground? What is a filter? How does a filter work? How can it be coupled or connected? Or why it doesn't work? This I will show you with a layout. You have to understand about the ground concepts on the layout, how to connect the layout with the interface, for example, and the housing. This is not just put it somewhere inside, screw it, and then it works. No, it's much more. And then we will talk about circuit design, signal integrity. And this is something what I would like to tell you precisely and especially and already now. EMC, electromagnetic compatibility, is signal integrity. It's the same. If the signal integrity works, if your signal works on the PCB, you won't have emission. You won't have problems with crashing down or something. But the signal integrity, this is, for example, an interface of a gigabit Ethernet board. We will go in part 4 in detail to it. I will show you how to develop an interface of a 1 gigabit Ethernet communication board. And then we can talk about, here we see about filter. If you think about filter, everybody thinks about what is a filter. It attenuates some signals, but it's only 50% of the whole thing, of the story. Because what do we want in EMC? We want to have limited emission, right? We want to reduce the emission
from radiation from a cable, for example. But at the other hand, we want to have transient protection. We want to have protection against ESD. We want to have protection about burst. We want to have protection against surge. So a good design uses the transient protection also for the filter design. And this I will show you in one of the next parts then. So this is the assembly level. The next is the component level. So if you look, for example, this is a screenshot from Mauser here from the homepage. If you want to look for an operational amplifier for MOSFET transistor or whatever, yeah, you see there are many different possibilities. This is a DC-DC converter, for example. And if you see, you have DC converters clocking at 150 kilohertz. There are DC converters clocking at 2 megahertz. Which one should I choose? How do they look like? Here you have the time domain of the switching. I will show you how you can use in EMC lab, distinguish it, look in the circuit design, how to select the right component for my electronic circuit design. So the boundary here is the component. So we will talk about the components, we will talk about the layout, we will talk about the product, the shield the product, and the system design. So EMC at system level. Today we have the lightning protection, the equipotential grounding, what Dr. Verachet mentioned already, and the cable shielding. ครับที่ผ่านมาดร. ไฮได้เกริ่นไปพอสมควรนะครับเดี๋ยวเพื่อจะอาจจะมีคำถามขึ้นมาเดี๋ยวช่วยโชว์คำถามนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวokay we have some response or a comment or question. Hi, may I ask how the EMC? Sorry. The quick question. Hi, may I ask how the EMC can relate to Kumwell grounding and lightning protection? Please explain. Okay. This is good, but we will talk later on because we have some slides to give you the solution. And the next one, please. In each control component or system, there are EMC. Still, we need to them on. Need to add them on. Control component or system. Yeah, I will go step by step. I will go step by step to this. Okay. Later on, I think some question will be remarked again by Dr. Hai. Next, please. Continue? Yep. We need to switch off this microphone. Okay. Lightning protection. Short story, short introduction to lightning, a typical behavior. You know, there is lightning going from the share slide. I did. No? Okay. No, this I want to make. Did you? Can you see? You can see. Okay, this was just switching from. Okay, the lightning protection. That's charge balance. This is going from the cloud to the earth or from the earth to the cloud. What is quite important to understand here, if it goes from the cloud to the earth, you have on this spot in 95% of our cases only one flash, only one happening. If it goes from the other direction, from the earth to the cloud, you have many
let's say, happenings, events at the same time, one after the other, but in a short time. And this is much more severe than this from the cloud to the earth. So this is something which is then what you just asked for in the system-related happening. In the beginning, what I just like to mention already, if we talk in terms of EMC about surges, surge, many people call it, yeah, this is lightning protection. No, surge is not lightning protection. Surge, according to the IEC 61,000 4-5 immunity against surges. Surges are induced lightnings, meaning if one cable couples from a lightning the energy to another cable. If you have a direct lightning, you can't protect it with surge protection devices. There you need the Kumwell lightning protection devices, where I will show you what can be used step by step. But first of all, if you want to protect against lightning, you have to understand how to protect. What are the parameters? If there happen an event of lightning, how to evaluate, how to measure? So there are 4 effect parameters which you have to distinguish. The one is the current. How large is the current? The next one is the charge. The charge is the energy. And another one is what is specified. I don't know why this. Can you see the whole slide? Yeah, no. Yeah, almost. It's another. Okay. The another one is the specified energy, meaning which energy in related to 1 ohm resistor. That is just for the specification of the lightning protection devices, and the other one is the current I in a specified time. So the slope here, the slope di to dt, shows you eventually how many harmonics, how the frequency bandwidth of the event is. So these are the 4 parameters: the current, the charge, the energy, and the slope di to dt. Okay, let's go to the next point. So if you look to the grounding system, as Dr. Verachet mentioned before already, if you have this kind of mesh here, yeah, you have one dedicated point where you connect the whole thing to, and this is here. You have many of these wires, of these ground wires, of these meshes here, yeah, but eventually the resistors of all the wires, of all the cables, they zoom up, like shown here. And the point of grounding is the reference point where you normally connect the cabinet to, where you connect the devices to, where you connect the pipes to. This is eventually the one grounding summary, let's call it collection point, where you refer to. And this is also the point where you have to filter to, and where the cabinets are connected. And there is no resistance 0. These all have resistances. And if we talk about event of lightning, then we talk about many thousands of amperes. And there is a voltage drop in a time, which then has to be limited. So there is a concept normally when you talk about buildings where we have to spread a mesh, lightning rods, and we need to keep some distance from windows and from entrances, from doors, and connect the whole thing then, like shown here, to the ground. Again here,
Yeah, and sure, this is the concept, but it is a similar concept like you do it later on, how I will show you, in terms of microwave, in terms of antenna design, in terms of PCB design. It's the same concept. It's grounding and avoiding inductances, avoiding resistances, so resistance of wires, yeah, avoiding of voltage drop, avoiding of coupling, of inductive coupling in this case, because we talk about high current. So this connection of all and grounding here is what is eventually then necessary. Talking about Thailand, there is one drawback here in Thailand, because these pipes here in Thailand, most of them are made of the blue plastic. So you don't have a real grounding for the water pipes. In many countries, they have the steel pipes here. They're going deep into the earth, and they are a very wonderful grounding reference. So they can use it. In Thailand, you have the plastic pipes, and then it's much more difficult. You must add additional ground rods or ground sticks or ground wires to, yeah, for the additional ground. เราว่าหรือว่าอันนี้หรือเปล่าก็จะมันเหม็นมาจากข้างในมันเหม็นน่ะไม่ใช่ไม่เป็นไรหรอก Okay, so going to the next point, you see grounding. If you make this grounding and you miss one point, and this point goes out from the building, you lose. This is for an air condition, for example, or for a heater or something, yeah? Going here out, yeah, from a ventilation, for example. If this is outside of the building and it's isolated because you want to make it tight here against water, and it's not grounded, and you have a lightning here, the whole lightning energy will go inside the building and destroy everything what you have in the building. It will go here through, but here you will have the voltage drop going down. Once it is in the building, you're lost. If you connect it the right way, like shown here, then it will be leaded down on this wire, going to the earth and not going into the building. The same effect we have when we talk about surge, when we talk about burst, when we talk about ESD, later on in the product level. Once the energy is inside the housing, once the energy is inside your computer, once the energy is inside your television set or mobile telephone or whatsoever, you're lost. You cannot filter anymore. You must filter at the interface. Same here. You guide the high energy not into the building, but outside of the building, down into the earth. So this is the big difference. And if we talk about system level, we have two different stations. We said we have one building and another building. We have a cable from one building to the other building. And then there is something like surge protection devices or safety protection devices, actually the same. This has to filter against transients wherever they come from. And how can we do this? Meaning, if this is the cable, you have to lead the energy going from here. For example, here, this causes the energy, the surge, the burst, going down into the ground. Maybe there is some rest going again here before in the equipment going down into the ground. So the reference is always the ground. And then you have to look, there are standards which talk about the parameters. This is always the impulse rise time and the impulse duration. You will find this in the standards. They are standardized. For example, this is the standard surge from the IEC.
This is also a standard search from the IEC, and this is the telecommunication search, which is normally described in the immunity again for the telecommunication ports. So this comes from the EMC requirements, but is also taken over into the safety standards, distinguished in 3 classes, and has then to be tested. And according to this class, which you would like to protect against, you have to distinguish or install the safety protection devices. So this is defined in the standards due to experience. And if the cables, this I can tell you, if the cables are longer than 10 meters, you have to shield them and use 2 safety protection devices. In the beginning one of the cable and in the end one of the cable. So this is just given by the standards, how to protect system devices. Huh? Okay. Yes? There are some questions that how can we know that the SPD is failed? That was about the question. This here? Yes. If it fails, or how do we know if the SPD is failed or still working? Yeah, it depends. You can test it, or you see it if it worked. The safety protection devices, the professional ones, they show you in a small window if they are burned up or not. They have a window which they show. In terms of, let's say, search in terms of EMC, you can test it. For example, you can go with a search generator here to the line, can apply the search and can measure if it withstands on it or not. You can, there is another possibility to go here with a, for example, capacitive clamp or current clamp and measure it with, for example, oscilloscopes, but with that coupling clamps. There you can see if it clamps or not. There is another possibility that you, for example, measure the how to say, you go again with the search generator and you measure the transient emission going from these devices. This I will show you in part number 4 and 5 when we go to the pre-compliance measurements. ครับสำหรับคำถามเมื่อสักครู่นะครับดร.ไฮได้ตอบไปแล้วครับว่าจะดู SPD ดูยังไงก็จะมีตั้งแต่ดูที่ตัวที่ออนไซต์เลยนะครับมันจะมีเรื่องของตัวเคาน์เตอร์หรือว่าตัวที่บอกแล้วก็รวมทั้งกรณีที่เป็นสมาร์ทที่สามารถโชว์ได้ซึ่งโชคดีว่าคอมเบลก็มีโปรดักต์ที่จะเป็นโซลูชันนี้เช่นกันมีคำถามอีกคำถามหนึ่งเมื่อ10 นาทีที่แล้วนะครับฟอร์มคุณสุภโชคนะครับโซเจริญสุขถามว่า Dear Dr. Hai, how to solve the problem of EMC in the high computer building or the large computer building? The question is open. Yeah, what is which EMC problem in which computer building? เดี๋ยวคุณสุภโชคช่วยสุภกรครับช่วยขยายความนิดนึงนะครับ EMC problem ที่ถามเนี่ยมันเป็นลักษณะใดบ้างนะครับเดี๋ยวผมเองก็จะมาทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ Yeah, okay. Distribution cabinet is the same like a PCB, same like another product, a small computer. What you have to consider here is just how to set up the whole thing. You cannot just install anything somewhere. There must be an order. And this is what we have in the whole terms of EMC. You have interfaces and you have areas which are more pronounced to or more sensitive to immunity and more pronounced to, let's say, emit energy. And there are areas where the interfaces and where the filters must go to. For example, here, if you look to this area here, this is the area with the
protection and switching devices where you have to put your SPDs, your safety protection devices. You cannot put the safety protection device together in the same area where you have the, for example, the computer here. Here you have the PC, the industrial PCs, the maybe RS-232 or the gigabit, also the Ethernet cables here. And to mix everything, it's chaos. And then if it doesn't work, no wonder, it's sure, it can't work because of all these coupling mechanisms I have told you before. Down you see here, these are all the grounding systems here where you can ground your cabinet to the many places. So there must be an order. Communication, control technology, sensors, all these things must be in one area. The computer area, the interface area. This must be separated. So this is already going step by step into the concept. Yeah? So the equipment of the respective functional groups must be placed close to each other. Computer to computer to interface to interface to computer. Power and signal processing must be separated. So the power must be separated from the signal. Yeah? And the cabling must go to the interface. You cannot put the cables here all the way around going into the protection devices. So because there will be noise, there will be coupling mechanisms, magnetic field, electric field, disturbing the interfaces and then being clamped. So this is, for example, how you can take care that the SPDs, the safety protection devices, work. But the best is I show you step by step how to make that they work. I will show you in dedicated examples. So, equipotential grounding. Okay, before we move to the next slide, so Mr. Madhu Sudan asked that regarding the emission in electromagnetic field, how do we measure and control in any electric and lightning protection system? How do radiated emission and conductive emission affect our system? Thank you. This is a question from Mr. Madhu. Yeah, okay. How to measure is part 4. Part 4, I cannot explain now how we measure radiated and conducted emission because I can tell you now, but then I can't tell about the other things. Eventually, I can make a short story. Conducted emission is measured according to the standard on power interfaces, like the mains network with a CDN, which is called which is a low-pass filter, and with this filter you drain out, you separate the noise from your product, and it is measured with a measurement receiver or a spectrum analyzer. And this is the conducted measurement is done between 9 kilohertz according to some standards, or 150 kilohertz, another standards to 30 megahertz, or in terms of, for example, household appliance, it goes up to, it goes up to 230 megahertz. So this is the conducted measurement. The radiated measurement starts at 30 megahertz and goes up to currently 3 gigahertz in the most of the standards. In some standards, it starts already at 150 kilohertz, where you have to measure the magnetic field, and it ends at 6 gigahertz. For FCC, it is the highest frequency is the fifth harmonic of the highest frequency in your system. It is always measured with a measurement receiver and with an antenna. The antenna can be in a distance of 3 or 10 meters, and the measurement is done in a fully anechoic room, semi-anechoic room, or also some GTEM cells are allowed for dedicated measurements. So this is the radiated emission. This must be done in an EMC lab. So let's go to the equipotential grounding bonding. So as Dr. Verachet mentioned already, there are 3 different subgroups of
grounding, bonding. The one is for protection. This is that people don't die, just earth the housing and the primary of the power supply, the Y capacitors of your filter, for example, to the protection ground. And then if there is a failure in the system and somebody touches it, the high voltage is grounded to the reference ground where also the people stand on. So the, let's say, what voltage difference between the housing, what you touch as the user, and yourself should be less than 60 volts, that you don't get into the hazardous area. So the functional grounding, equipotential grounding, bonding, is for equipment installation, that all the equipment has the same ground. This is, for example, very important in the large areas between the buildings, between the separate rooms, that every room has the same, let's say, reference point for this protection ground. Missed it many installations I have seen, but this is crucial for, let's say, the functionality of a proper mains supply. And then the third one is the lightning grounding. What we mentioned already, there you have also the earth grounding into the ground reference with big wires and big plates and rods, which then are due to the lightning protection. These are the three different ground systems we have to distinguish. But this is on system level. This is on, let's say, system product level. And this is on product level. And why I mentioned this, one example I can mention already, Ethernet. We have the computer in one room and we have the hub in another room or in another building. And we have shielded Ethernet cables. And what is done first if this is poor? Yeah, there is, it doesn't work because there is too much potential difference between your computer and the hub. And then what we make, we cut the shield ground, or we use unshielded Ethernet cable. Because if we don't do it, the failure current switches turn on, or you have some spark, you have some current on the housing, and then we cut just the cable shield. This is done by the electricians many times, or we use the unshielded Ethernet cable. It's easier. But this is not eliminating the root cause. This is eliminating the system. Same we have here at the equipotential grounding outside the building. This is what we mentioned already. You have the grid here, the grid which then where everything is connected to. You have the main potential equalization here. You have the low voltage feeding and distribution here inside the building. You have the control monitoring outside, the sensors, for example, for temperature and so on, which have to be grounded. And you have here the wires between the equipotential, that we have this, for example, this tank here and this building on the same protection level. As soon as you have differences in the potential, it may fail if you have lightning. It may fail if you have, let's say, a surge somewhere. If some equipment crashes, then you have a potential difference, and then the whole system may crash down. This is what especially Dr. Verachet mentioned before already. This also was done already here. You see some of the professional grounding possibilities here. How to connect the whole thing on the rail here, the main potential equalization, where all these wires must be connected to have the lowest potential difference between all these different system devices. So now I go to this point of cable shielding. Why? Because we talked here about, you see,
how to do the grounding. There are many cables you can't put just the cable to ground because there are signals inside. Ethernet, for example. Or there are signals inside for sensors. There are signals inside for the CCTV. How to use this? How to use the cable shield? So normally, if we would be in the same room now, I would ask you, everybody of you, what you think about how to connect the cable shield. But you have good luck, you are far away. I can't look onto you and I can't ask you. But if you look at this here, what is daily life here? You see here, this is a factory. These are the cables here going around. Excuse me, sir. And excuse me, sir. Could you review back your presentation one? What do you mean? I could review what? ขออนุญาตลองขอคำถามใหม่อีกทีนะครับ Could we have question? Yes, please ask. Yeah. I saw your drawing is look at the ground joined together, lining, ground, and also the LV electrical ground, and other device also ground. We must to join together or depend on the length? Depend on the length for each ground, sir. Length is something which should not be an issue. As soon as you have problems with length, you will have problem with voltage drop. And as soon as you have voltage drops, your wire is not thick enough. The problem is this points should have the same reference. So there should be a grid where you have as less as possible voltage drops. So in the end, if we go back to here, this is the reference where you connect everything together. And there you also have, if you look here, the lightning protection. This must go into the ground, but outside the building, and have also the potential ground here. But if this doesn't work, if you can't make sure the lightning protection earth electrode goes into the ground outside the building, you will have a voltage drop here. And then if you guide the lightning energy inside the building, you're sure you lose. Then everything is broken. This is why this grounds here, they must assure that they really go deep enough into the outside area, into the earth. So again here, this is the grid what Dr. Varachet showed before. This is the equipotential grounding over the whole system here. And there you always have the reference, you see, always the reference. And if you can't make sure that this is every time the same level, the same protection level, then you must make longer wires into the earth going down. Normally in Europe, we say you must at least go down into the level of the water level. And as we have also, we have also the very cold period in the winter, we must go at least down below the area where the earth is frozen. So normally we go at least 4 meters into the earth. So for this rods here, they should be between 4 and 6 meters in Europe. I don't know here. I must ask the engineers here at Kumwell, normally 4 to 6 meters into the water. This is normally, let's say, a rule that you have sufficient low resistance.
And this is everything inside the building, and sure, you have to have this on the water pipe. The water pipe normally goes outside. In the European area, the water pipe or the gas pipe is metallic, so this must be grounded to have the lowest earth connection. And if you have cables like mentioned now, which have a cable shield, the shield of the cable must be connected also to the ground protection. Is this so far answered? Yes, thank you. For the meaning that all the ground by lining, by electrical, by the tank, all are mixed together or we must separate? No, make connected together. But make sure, as I mentioned here, this is outside the building. Let's go back that you understand this, what I'm talking about. Here, this must go down outside the building, and looks then eventually like this here, going into the earth. Here you see the example. Yeah? Not going with this one, with this lightning rod. You cannot go inside the building. This goes directly down outside the building with a rod into the earth. You see here, this goes outside the building down. But this one here is also connected inside the building with the protective earth, you see? So this has eventually the same reference ground. So connect everything together, but the right way. Like shown here. Yeah, okay, understood. And the last question regarding the PSD device, we must to install the ground independent, or we can use with the mixing ground to connect to the device of the PSD, sir? You must use this one. As short as possible, as direct as possible. Thick wire. If you have it in the here inside the cabinet must be here connected directly to the earth protection, to the ground. Because what is the reference? What do you want to filter, to clamp, to limit against? If you go back, it's the cable. It's normally, in many cases, it's the mains cable where you have the power. For example, 220 volts. Huh? This can be the L, the N, some phase, yeah? L1, L2, L3. Yeah. And if there is some energy going to it, against what do you need to filter? You need to filter against the reference of the disturbance, because you want to close the loop to the origin, to the original noise source. The noise source producing the surge, and the noise source has a reference ground. This is this one. So this one, this red here, is this one. Is this one. Is this one. This is the same. Here you see this thick wire here? Yeah. This is this one. This is a flat wire, this is a round wire. But eventually it's the same. Okay, understood, sir. Understood. Yeah. So it mean that the surge arrestor no need the ground independent. We can use other ground is very close to the PSD. Yeah. Yeah. Thank you, sir. Thank you. Okay. There are some question from ECAT from Kun Nathavuth Phansuwan. The first question, do you know where we can get an update, an accurate coral unit or the thunderstorm map or density level of Thailand, as it is required for a lightning protection system designed for a substation? In this question, I confirm that in Kumwell we also have the
the lightning document and information about the density and the frequency of the storm and lightning in Thailand. So we have our information and the density of the in each area depend on your requirement. And the second question is there might be some location in substation where 115 kV cable run across or near control cable of the control and protection system. The question is there a recommended separation distance between them into a standard to prevent the electromagnetic interference from 115 kV cable? So the question is the separation distance between the cable. To prevent the interference from the two cable. No. Unfortunately, there is no standard which tells the distance. An 115 kV cable in a near distance with control cables, it depends what you call near distance. Is the control cable shielded or not? Normally, if it is in near distance to the 115 kV, it must be shielded. Otherwise, you will have disturbances and the control cable doesn't control anymore. It controls nothing or only once in a while, meaning only occasionally. So the separation distance, if it is less than, okay, from the experience, I would say at least from 115 kV, at least 3 meters. If it is closer, then you can forget it. Then it must be shielded at least twice, double shielded, and it depends on the signal communication you have there. It may work or not. So this is eventually not the best idea. So normally then you must shield it and filter. Shielding meaning, this is what I want to tell you in the next on the next slides, how to shield the whole thing. There I need a little bit time. Okay, thank you. And another question. Back to Mr. Supakon So Jalan Su. The question is, the last computer center building have many noise signal from the EMC between floor to floor in each area. Please recommend to us the method of protection that mean between the EMC between floor to floor. Maybe the interference between each level is floor. Yeah, I understand the question, but you cannot if you have an IT how to say an IT center, a large computer center building. You cannot shield the levels, so you cannot shield the floors. You have to take care that the wiring of the computers is done the right way. You have to take care that the shielding of the computers themselves is done the right way. You have to take care that the mains connection, I assume also you have a lot of noise coming out from the power cables. You have unshielded maybe Ethernet cables. Yeah, it depends on what kind of interfaces of cables you have. My recommendation is if you can send us here to Kumwell a little bit more information about, let's say, a block diagram or something, which a layout, which signals they are running from the one to the other level, then we can support you in this manner. But you cannot shield the building. This is
this is the wrong way ครับสำหรับคุณสุปกรณ์นะครับถ้ามีประเด็น layout แล้วก็ configuration ต่างๆนะครับlayout ก็มีความสำคัญก็ขออนุญาตส่งเพิ่มเติมข้อมูลเข้ามาได้ครับ thank you ครับ Cable shielding. You have cables exactly like now we just talked about. They are shielded. They should be shielded. They must be shielded. Why? Shielding of cables reduces emission, but increases also the immunity. But there are rules. Rules which can be shown in I would like to go one more step down into the electric science, in the engineering science, which can be shown. I would like to give you a concept that you really understand about a shielded cable. You can do it like this here, or you can do it the sloppy way, like here. That you have a connection from the cable shield, from the braid here, from the cable screen, the shield, to the ground, which can be the chassis, which can be the building, earth protection, or whatsoever, or the cabinet. And this one, for example, is an HDMI cable. I bought price about almost 3,000 baht for 3-meter cable. And when you open it and you wonder why it doesn't work, you see here how the shield is connected. Yeah? So for stupidness, there's no price. Huh? You can also buy something like this for a high money. Yeah? And this doesn't work. Why? How does a cable shield work? I would like to explain it on a simple drawing like here, and I also go one step further. I will explain you the mathematical way. I know it hurts, but we have to look at it. Yeah. So a little bit lectures about electric design, engineering design. So we start here with the noise source. The noise source, signal source. This can be USB. This can be HDMI signal. This can be an Ethernet signal. We have a wire. And then we have a load here. The load is your receiver, maybe another computer, maybe your mouse with a cable or something. Yeah, this is the receiver here. And then it goes back. So due to the very simple basics in electromagnetic, you know, if this is an AC current here, the AC current flowing through a wire will cause a magnetic field. So a wire loop, in the lectures you can see it as a so-called Fitzgerald dipole. That's a loop antenna here. The loop will, depending on the frequency of that alternative current here, cause an electromagnetic field which is radiated. Okay, this we know. But what has this to do with a cable shield? Let's go to the green side here. So if we add the shield here over the wire, this is again our wire. And we connect this cable shield on one side here. This is connected directly to the ground. Don't worry about this wire. This wire has 0 inductance and 0 resistance. This is connected directly to the wire, like here. Same connection. And we look at the current. How does the current flow? Start again at the source. We go here, step by step, step by step. The current goes through here, goes through here, goes to the load, and goes here, and goes here. This is the ground. And goes back here? No, cannot. There's a dielectric here. There is a plastic inside, and this is the shield outside, and inside is the plastic. If you open a coaxial cable, RG58, for example, you see inside the white plastic. So there is no current going here. It goes back here again. So we have, what do we have here?
the same loop like here. So it will radiate again. Why should it not radiate? So a one-side shielded a shielded cable where the shield is connected on one side radiates the magnetic field same like if we have no shield. So a one-side shielded cable cannot attenuate a magnetic field. No way. So it shields against the electric field. Why? Because if you look inside the cable, I mentioned there is something white plastic, which normally is Teflon or polyethylene or something, depends on the cable, on the price you want to pay. There is a dielectric inside. The dielectric inside, a plastic, a dielectric material has something which is called dielectric permittivity, epsilon R. And the dielectric permittivity will take care here that we have between the outside shield and the inside shield a quite tight electric field. And this means here the one-side shielded cable shields the electric field, but not the magnetic. So if we go into the middle here and we connect the shield on both sides, there happens something which is new. If we go here again with the current and look here through it, the loop will be closed. All current will go up here. Why? I will show you the mathematical way on the next slides that as I mentioned, it hurts a little bit, but we have to do this. There happens something which is called mutual inductance. So between the inner wire and the outer shield, there will be something which is called mutual inductance. So there is a coupling of the magnetic field of the wire inside and the magnetic field outside of, so that it works similar like a common mode inductor. If you look, for example, into your line filter at the input of your power supply, there is a common mode inductor inside. And this common mode inductor, this works exactly the same way like like I mentioned here. There is a mutual inductance between, and the field which is caused by the current here going from this side to the other side will be neutralized, compensated by the current going back here. So that let's say this result of the mutual inductance is zero, and you don't have any impact on the signal, but the common mode currents, in terms of a common mode inductance, they will be attenuated because there is an inductance. So eventually, if you will see there is a field compensation coming back to the cable, the mutual inductance of an inductor I will tell you next time, but now today we talk about the cable. There is no current flowing back here in the earth ground. So about a cable shield which is connected in the beginning and the end shields also against the magnetic field, and for sure shields also against the electric field. So only a cable shield which is connected in the beginning and the end will give you the full shielding attenuation you need. There is no return current in the ground. How can I tell this? I will show you soon. Why did I mention this here? If you connect the cable shield with this piece of wire, you will see that a piece of wire has an inductance. I call it parasitic inductance because we don't want to have this inductance here. What causes this inductance? This inductance causes loss of shielding efficiency. Why? Because 1 centimeter of this wire has approximately 6 to 10 nanohenry. And depending on the signal frequency, omega multiplied by the inductance
is the reactance, meaning the higher the frequency, the higher the impedance here will be, and the less your shield will be connected to the ground. This is the connection of your housing, right, of the product. So if there is an inductance between, an impedance between, the shielding effectiveness will be reduced dramatically. How does this work? Let's go a little bit into mathematics. This is a little bit challenge. If you consider just a tube, a metal tube, yeah, this is a water pipe, an iron one, yeah, and you connect it to an AC current, IS, flowing through this water pipe here. The current goes inside here, goes outside. You will have no field inside. All the magnetic field will be due to the magnetic flux lines outside of this tube. So we can define an inductance of this piece of wire, which is the flux density divided by the current. This defines you the inductance of this piece of wire. Let's go one step further. If we now make a coaxial cable, we're talking about a shielded cable. Shielded cable means one wire in the middle. This is the wire. And this is our cable shield. So we have a wire and we have a cable shield. This is the inner conductor and this is the shield. We said that the inductance is the flux density divided by the current. We said also before that we know that this inductance here is the mutual inductance. The mutual inductance between the shield and the inner conductor is again the flux density divided by the current which goes through the shield. So if the inner inductance of the wire is the same like the mutual inductance, like here, which is called the self-inductance, so we can say that all the current which goes inside here, comes back here, or goes inside here, comes back here, will cause inside the magnetic field, and all field definitely will stay inside this tube because of this mutual inductance, which is called self-inductance of a coaxial cable. So let's go to the shielding effectiveness now. The shielding current, let's assume the shielding current. Here, this is the shield, and this is the inner conductor. This is the central conductor. So the wire inside the coaxial cable, the wire inside is this one. And this is the cable shield, the inductance and the losses here of the cable shield, because it's copper. It's a shield which has also some losses. We come more and more to the real coaxial cable. Why does it shield? And we say now, okay, let's have this cable shield, this shielded cable, in an environment and couple noise voltage. This is the noise voltage. This is the noise source. The voltage drives a noise current going through the cable shield and going back here. So the voltage Vn, which is coupled due to the mutual inductance from the shield to the central inductor, can be described then by the angular field frequency multiplied by the mutual inductance multiplied by the current, which is driven by the noise source from our noise, environmental noise. This
is the standard formula, you know, Ohm's law. Voltage is the current multiplied by the resistance, and we say the inductance, the inductance of the shield is the mutual inductance. So this inductance must be the same like this one, which I explained before. So if we calculate this and say, okay, the shield current here is, this is the part of the XLS, this one, and the RS. So the current is the voltage from the noise source divided by the impedance, which is here, the impedance of the mutual inductance or the shield inductance, and the ohmic, the resistive contribution of the shield. So this is the current here. If we just rearrange the whole thing and say, okay, now we want to know this voltage here, we say, okay, we say the angular frequency multiplied by the mutual inductance and the shield current will give you then the incoupled noise. Making the whole thing easier now, not make too much headache. If we say, okay, the shielding inductance and the mutual inductance are the same, we can calculate the incoupled noise, meaning the noise which is inside the central inductor here, which tells us about the efficiency of the shielding effectiveness, to this formula. And what is the result of the formula? What do I want to tell you? It's very simple. There is a j omega, and there is something which is the RS divided by the inductance of the shield. And this is the omega C, which is the cutoff frequency. So we can say there is a relation between the voltage noise, and the incoupled noise, which we don't want to have. So we couple into the shield of our cable a noise, for example, burst, or from the mobile telephone. And we don't want to have it inside the central conductor. You don't want to have the noise here inside. So I go back a little bit that you understand. We couple here in this shield, we couple noise, and we measure here. We don't want to have the noise here. We couple from the outside with burst, with mobile telephone, and we want to see how much noise do we have here. This is what I calculate here. We have the shield, we couple noise, and we don't want to have the noise here inside. And we calculated this by the mutual inductance, the current, and the voltage drop over the shield. And then you see, you have something like in a filter. You have a cutoff frequency, and you have the relation, which is losses in the shield and the inductance. And this can be reduced, this is the angular frequency, to the cutoff frequency itself, divided by 2 pi. And then you have this vector here. If you go into the chart, then you see here, this is the logarithm of the angular frequency. And here you have the voltage noise, the noise voltage of Vn, which is the voltage noise which we have in the central conductor, in the signal conductor. And if we draw this, let's call it transfer function here in this chart, then we see that the higher the frequency, the more we have Vs is Vn, compensation. So, and the lower the frequency, the more we have problems with the shielding effectiveness. So the whole thing works only
for high frequencies. So this means a shielded cable has a cutoff frequency. The lower the frequency, the less it shields. So if you look at the chart, for example, the cutoff frequency for high-end cable, a double shielded RG6A, which looks like this, is 600 Hertz. So below 600 Hertz, you have no shielding effectiveness anymore. And let me finish this. And the less, let's say, shielding effectiveness you have, the more losses, the higher the cutoff frequency will be. And so this cable here has 7 kilohertz cutoff frequency. So for the low, let's say, low frequency disturbances, this will not shield anymore. Example, the aluminum shielded cables. You see here, for example, one. So the very cheap, let's say, mouse cables, the very cheap cables for Ethernet, the very cheap cables for keyboards, for example, which have only here the aluminum shield. They don't shield very much. So there you can expect nothing. The shielding effectiveness is here very low. And normally we say 5 times cutoff frequency is the decisive factor. You see here below 35 kilohertz, the cable doesn't really shield anymore. So this is, let's say, the mathematical way how to explain shielding effectiveness. You really good, just very long, very clear explanation about the shielding and the whole technique of how the practical and how the theory can be met. And before we have some question from sorry, I will try to say the question from Mr. Jarun Sangwanlek asks about the outdoor lightning cable should have insulated or non-insulated cable. The answer is they can use both, but the non-insulated down conductor cable should have some sign or symbol say that please do not close to the cable during the thunderstorm based on the IEC standard. But normally it should be about 3 meters away from the down conductor for safety reasons. Okay. Yeah. What I can add from the practice. If you really have a lightning strike into the lightning protection cable, the cable normally 5 to 8 or 10 millimeter in diameter will heat up to 500, 600 degree. So you won't see any isolation anymore after the lightning really happened. Yes, or burned. It is burned, yes. So normally outside the building, if you use it, it should have a protection against oxidization, so zinc normally, and it should be as thick as possible. Saving money in diameter is hazardous, so it should be the diameter according to the standards. So it's normally between 5 and 10 millimeter or thicker if longer. Big enough. And recommendation, no isolation. You can isolate, it looks better, yes, but only one time. Once it had really a lightning strike, you don't see the isolation anymore. Okay. And thanks for the information from Mr. Nokroma. Thank you, our director of Kumwell. Okay, are there any questions? Okay, maybe. Hi, please remark and make some summarize
your presentation, please. I have some summarized, but also some more issues then. Okay. To tell. Conclusion for the shielding effectiveness. If the signal frequency is far above the shield cutoff frequency, so the signal frequency is high. Example, we talked about the cutoff frequency, about 1 kilohertz. So if you talk about 100 kilohertz, yeah, then the shielding effect works. The shield current approaches the central conductor current. So inside the current is the same like outside the current. You have all the current which flows through the wire comes back. No ground current. Shielding effect works. So due to the mutual inductance, so the inductance of the wire inside and the shield outside, this works like a common mode choke. So the inner current is the shield current. They are the same. So this is why you don't have any current back through the ground plane. Yeah? If you have current back, flowing back to the source via the ground plane, this is, let's say, the most important frequency in terms of cable shielding. So if you buy cables, take care where is the 5-time cutoff frequency. If the supplier can't specify it, go to another supplier. Because down below the 5-time cutoff frequency, you will have less and less shielding effectiveness. And this cutoff frequency should be as low as possible. So this is the reason why, if you, for example, I don't know if you have some musicians here listening, or if you have some people dealing with hi-fi audio equipment. If you try to use an RG55 or a very high-end RF cable for audio, for the signal, you will see it hums. It doesn't really shield very well because the cutoff frequency is just not low enough. So at 1 kilohertz or 50 hertz, it won't shield very much. This is the reason why you have there the noise. Yeah? And only a shielded, grounded on both sides shielded cable shields against the magnetic field. So you must connect it on both sides. If somebody tells you, oh, one side shielded cable is enough, yeah, he can tell, but it's wrong. You need the mutual coupling to compensate the magnetic field on both sides. Otherwise, you don't have this mutual inductance, what I told before. Yeah. Okay. Then there is one thing what I must add here. This is if you have a case where you deal with audio equipment, with microphones and so on, and you have a shielded cable, it makes sense to connect it like here, not to the ground. Why? Because if you go below the cutoff frequency, you don't have the shield current going back here, all if it is connected to the ground. You have also a contribution which goes back to the chassis. This is where you have the ground noise, where you sometimes we call it hum, no? 50 and 100 hertz in audio systems. If people don't understand about cable shielding, they have a lot of noise in audio systems. So this is the only reason for the low frequency range. Yeah, I meaning radio and CD player and so on, where you can where it makes sense having the receiver here connected to the cable shield, not to the ground, and here the signal source to the ground, so that you don't have any return current below the cutoff frequency in the ground. There it makes sense, but only here. The higher the frequency, the more it makes sense having a common ground. This is the message from here. So one more thing. If you have here a system like this, you have again the source, you have the both side connected cable, and you connect the shielded cable here with this wire again, like I mentioned before. You have again the inductance of this wire here. The higher the frequency, the higher the XL, the reactance, the impedance of this piece of wire will be. It looks like this here. An inductance and resistance here, which avoids a good shielding effectiveness of this cable. And if you have devices like this here, where you don't have any shield connection for the Ethernet cable,
change them. Don't use it. You need the connection of the cable shield, and there is no way to connect the shield. Where can you connect it? Via the wire. It's the only possibility. But you can't connect the cable shield here to the housing. No way. So put it in the bin and buy the shielded one. And this I mentioned already. Again, this shows again the summarize here. One of my next presentations, I can show you the calculation how this works. The emission going from such a loop is the same emission like going from a loop on a PCB, and the emission amount of emission is depending for the differential mode here on the frequency to the square, on the current, on the loop of the area. So the area here of this loop is decisive how much the whole thing will radiate. So it will cause noise. And as I mentioned in the beginning, if it causes noise, if it emits noise, it is also susceptible for incoupling of noise. So meaning if there is a radio, for example, a mobile telephone, or a cable in close vicinity, your 150 kV cable in close vicinity here, not far away from this, it will couple noise into the signal. And then, oh wonder, oh miracle, oh why is my signal not working anymore? Why my signal communication doesn't work? Yeah, because it couples noise, because you have a poor shielding effectiveness. This is the reason. So it is everything, when we talk about EMC, explainable with very simple electric formula, with very simple electric basic mathematic like current, voltage, and electromagnetic energy. If we talk about cable, some more recommendations. If you look to a cable shield and you buy it, you should look in the specification. There is a data sheet. If there is no data sheet, throw it away, buy another one. If there is a data sheet, the coverage of the shield here should be larger than 85%. If it isn't larger than 85%, forget it. The next point is this one here. Do you see this? It looks very beautiful if it is blue, but it has a reason. Do you know the reason? Who knows the reason why this is blue here? Saving money. Saving money. This is or the whole thing. If it is blue, it's plastic. This is no aluminum. This is plastic. And the plastic is on one side vapored with aluminum. And on the other side, it's isolation. It's plastic. And if you fold it like here, it has a gap. If the cable is 100 meters long, the gap is 100 meters long because it has a gap. So there is no shielding effectiveness here. That's just cheap fake. So this is wrong. This is because it's plastic. This is plastic. It must be aluminum on both sides or braid like here. And if it is aluminum, it works. Then you have the shielding like shown here. Or if it is wrapped here, then it can cover. You see here, this is already quite good. Yeah, here. But better is, if you see this is plastic, put it in the bin, buy a better one. Or you waste money. Yeah. So you have to look closer to it. So if you buy only one cable for at home, you can't make a big choice. But if you talk about before, if we talk about this is on here. If we talk about the computer center we had before, if you have a whole center, look at the cables. If these are fake cables like this, coming from I don't know where, and they have a poor shielding effectiveness. Look, if you have to buy 50 cables, look on the first cable, make a test, disassemble it, open it, look exactly. Look, does it look like this here? Put it in the bin, buy a better one. They've cutted wires here. They couple noise. They destroy the signal.
the long wire here destroys the signal. How should it look like? The housing here, this must be metal housing, not a plastic housing. If it is a plastic housing, how can you connect this shield here to the housing if this is plastic? It doesn't work. You have no shielding effectiveness. The shield is not connected to the housing, or only with a long wire. Why they allow to go to the market? Oh, this is a surprise. There is no standard. Customers say, oh, I can save money. This is cheaper. Okay. And then, or the sellers say, oh, people don't care. They just buy it. Yeah. And this is, yes, and this is the end of my part one. Okay. So I hope you enjoyed a little bit. Part two following soon. In the part two, we will talk about the EMC at product level, shielding of enclosures, grounding systems, and filter ground. So we will talk about the filters on PCB. Just a little bit what I will show you is shielding effectiveness, how we talk about shielding, how the shielding should look like, yeah, a little bit for and openings in shields, holes in shields and all the things. Yeah, and how to shield the whole thing, how to make the mechanical design, all these things I will show you the next time. And I hope seeing you soon. If you enjoy it, tell it to another people. If you didn't enjoy, keep it for you. Thank you, Hai. Big hand for you. And Dr. Hai present a very nice document, and the content is excellent. So I think we introduce the EMC background, and we introduce the key content of the EMC issue, and I think due to run out of our time, but we have a very good solution for you. And Mr. Narit, could you present some solution from our product or Kumwell product that will serve the EMC solution? Maybe 5 minutes, please. Thank you. ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ Mr. Narit. Hi ครับ Hello everyone ขออนุญาตทุกท่านนะครับขออนุญาตพรีเซนต์เป็นภาษาไทยนะครับผม Okay, in Thai. Okay. ครับ Excuse. ก็นะครับก่อนจะไปเซสชันต่อไปของอาจารย์พิชิตนะครับผมนะครับในนามตัวแทนของฝ่ายขายและการตลาดนะครับขออนุญาตนำเสนอนะครับสินค้าของ Product นิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับตัวแท่งหลักดินหรือว่ากาวลอดนะครับหน้าแรกนี้จะเป็นตัวช่องทางการติดตามข่าวสารของทางบริษัทนะครับตอนนี้ถ้าเป็นตัวช่องทาง Facebook นะครับทางบริษัทนะครับจะมีอยู่2เพจนะครับเพจแรกนะครับจะเป็นเพจที่ไว้นะครับให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับพวกงานสัมมนาต่างๆนะครับรวมถึงนะครับข้อมูลการประชาสัมพันธ์ต่างๆของบริษัทนะครับส่วนอีกเพจหนึ่งนะครับจะเป็นเพจที่ให้ทุกท่านนะครับติดตามข้อมูลเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์นะครับโซลูชันนะครับหรือว่าบริการต่างๆของบริษัทนะครับผมก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าปัจจุบันนะครับทางสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าสมอนะครับได้มีการออกนะครับมาตรฐานมก.นะครับเกี่ยวกับระบบป้องกันฟ้าผ่าแล้วก็ต่อลงดินแล้วนะครับผมก่อนจะเข้าเรื่องนะครับขออนุญาตเรียนแจ้งว่าบริษัทนะครับได้เล็งเห็นนะครับถึงความสำคัญนะครับของการทดสอบอุปกรณ์นะครับเพื่อนะครับส่งมอบอุปกรณ์นะครับที่ให้ได้มาตรฐานนะครับบริษัทจึงลงทุนนะครับติดตั้งห้องปฏิบัติการทดสอบอุปกรณ์นะครับเป็นห้องนะครับห้องแลบนะครับที่ได้รับการทดสอบแล้วก็รับรองนะครับตามมาตรฐานมก.นะครับหรือว่า ISO 17025นะครับรายแรกนะครับในภูมิภาคอาเซียนนะครับผมโดยห้องทดสอบนะครับมีขีดความสามารถนะครับในการทดสอบอุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่านะครับตามมาตรฐาน IEC 62561นะครับและนะครับยังรวมถึงอุปกรณ์ป้องกัน Surge นะครับหรือว่า Spd นะครับตามมาตรฐาน IEC 61643นะครับนี่จะเป็นนะครับรูปนะครับห้องทดสอบนะครับอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับว่าปัจจุบันนะครับทางสมอนะครับหรือว่าทางสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับได้มีการออกนะครับหลักเกณฑ์นะครับมาตรฐานของอุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่านะครับซึ่ง
มีด้วยกัน8เล่มด้วยกันนะครับสำหรับ8เล่มนี้เนี่ยได้รับการอ้างอิงนะครับหรือว่า reprint นะครับมาจากมาตรฐาน IEC 62561นะครับอาทินะครับมอก3024เล่ม1นะครับจะเป็นหลักเกณฑ์นะครับของอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เชื่อมต่อนะครับหรือว่าคอนเนคเตอร์นะครับตัวเล่มที่2นะครับจะเป็นไฮไลท์ของเรานะครับเล่มที่2เนี่ยจะเป็นหลักเกณฑ์นะครับของแท่งหลักดินนะครับหรือว่าตัวนำนะครับสำหรับเล่ม3นะครับจะเป็นตัว Isolated Spark Gap นะครับเล่ม4นะครับเล่ม4เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์จับยึดนะครับพวก fastener นะครับเล่ม5นะครับจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์inspection นะครับเช่นพวกกาวพิษนะครับบ่อพิษนะครับส่วนเล่ม6นะครับจะเป็นอุปกรณ์นับฟ้าผ่านะครับหรือว่า Lightning Counter นะครับเล่ม7นะครับจะเป็นหลักเกณฑ์สำหรับตัวสารปรับปรุงค่าความต้านทานดินนะครับหรือว่า Ground Enhanced Material นะครับแล้วก็เล่มสุดท้ายเล่ม8นะครับจะเป็นหลักเกณฑ์เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เป็นสายหุ้มฉนวนพิเศษนะครับหรือว่าสาย Insulated นะครับอันนี้จะเป็นเล่มนะครับมาตรฐานของเล่ม3024นะครับสำหรับตัวที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับจะเป็นตัวกาวหลอดนะครับที่ได้รับการทดลองตามมาตรฐานมอก3024นะครับตัวเล่มที่2นะครับสำหรับตัวกาวหลอดเหล็กชุบทองแดงนะครับตัวนี้เนี่ยหลักเกณฑ์มันคืออะไรคุณสมบัติมันดียังไงนะครับซึ่งนะครับกาวหลอดตัวนี้เนี่ยผลิตนะครับจากเหล็กที่มีความแข็งแรงสูงนะครับหรือว่า High Tensile นะครับสามารถตอกลงไปในดินได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีการผลิตของบริษัทนะครับทำให้มั่นใจได้ว่านะครับตัวเหล็กกับตัวทองแดงเนี่ยจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเมื่อมีการตอกจะไม่มีการหลุดการปอกลอกนะครับโดยความหนาของทองแดงเฉลี่ยเนี่ยไม่น้อยกว่า250ไมครอนนะครับมั่นใจได้ว่าอายุการใช้งานเนี่ยมากกว่า40ปีนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวคุณสมบัตินะครับสำหรับตัวแท่งหลักดินที่ผ่านมก.นะครับโดยนะครับข้อดีของกาวหลอดมก.คืออะไรนะครับความยาวต่ำสุดนะครับของมก.คือ 1.2 เมตรนะครับทำให้นะครับสะดวกต่อการขนส่งนะครับอันที่2นะครับมันต่อง่ายนะครับมันสั้นมันต่อง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าเราต้องการนะครับความยาวตามมาตรฐานเนี่ยเราสามารถต่อเพิ่มความยาวได้นะครับมากกว่า 2.4 เมตรนะครับที่สำคัญเลยคือคุ้มค่าคุ้มราคานะครับอายุการใช้งานมากกว่า40ปีแน่นอนนะครับอันนี้จะเป็นตัวข้อดีของกาวหลอดมอก.นะครับผมนี่จะเป็นตัววิธีการต่อนะครับก็จะมีสมมตินะครับมีกาวหลอดมอก.นะครับ 1.2 แท่ง 1.2 เมตร2แท่งนะครับจะมีตัวข้อต่อ1ตัวนะครับหรือว่าตัวคูปปิ้งนะครับพอตอกเสร็จปุ๊บก็จะได้ความยาวเพิ่มเป็น 2.4 เมตรนะครับอันนี้สำหรับรุ่นที่ไม่มีเกลียวนะครับผมขออนุญาตเปิดนะครับวิดีโอแนะนำการติดตั้งนะครับสั้นๆนะครับอันนี้จะเป็นวิดีโอการต่อเพิ่มความยาวของกาวหลอดที่ไม่มีเกลียวนะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับสาธิตนะครับการต่อนะครับตัวกาวหลอดมก.นะครับรุ่นที่ไม่มีเกลียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ประกอบนะครับของกาวหลอดนะครับก็ให้สังเกตสัญลักษณ์ของมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ตามนี้เลยนะครับก็จะมีอุปกรณ์ประกอบ
หรือว่า accessory นะครับก็เช่นพวกหัวรองต่อนะครับ driving head นะครับตัว coupling นะครับตัวข้อต่อเพิ่มความยาวนะครับอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ประกอบนะครับสำหรับรุ่นต่อไปเนี่ยจะเป็นรุ่นที่มีเกลียวนะครับก็คล้ายๆกันนะครับแค่ข้อต่อมีเกลียวนะครับแล้วก็มีหัวน้ำต่อที่สามารถหมุนเข้าไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับผมก็สำหรับตัวมีเกลียวเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ประกอบเพิ่มมาหน่อยนะครับจะมีหัวรองต่อนะครับมีหัวต่อนะครับก็คล้ายๆกันนะครับสังเกตสัญลักษณ์มก.เช่นเดียวกันนะครับก็นะครับสำหรับหัวรองต่อนะครับก็มีนะครับไว้เพื่อป้องกันนะครับผมเวลาที่เราจะต่อลงไปเนี่ยครับต้องมีตัวหัวรองต่อเพื่อไม่ให้หัวมันบานออกนะครับทำให้เราสามารถเชื่อมเข้ากับเบ้าโมตัว Isotopic Welding ได้นะครับผมอันนี้จะเป็นหัวรองต่อฝั่งซ้ายเนี่ยหัวรองต่อสำหรับรุ่นสล็อตที่มีเกลียวนะครับสำหรับฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นหัวรองต่อสำหรับรุ่นที่ไม่มีเกลียวนะครับผมก็สุดท้ายนะครับก็สำหรับตัวมาตรฐานมก.3024เล่มนี้นะครับก็จะเป็นมาตรฐานที่สำคัญแล้วก็มีบทบาทอย่างยิ่งนะครับสำหรับเป็นเกณฑ์นะครับของแท่งหลักดินสำหรับประเทศไทยนะครับเพื่อให้ระบบการต่อลงดินเนี่ยนะครับมีการใช้วัสดุที่เป็นมาตรฐานนะครับผมแล้วก็ส่งมอบความปลอดภัยให้กับผู้คนนะครับรวมถึงสิ่งปลูกสร้างได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโปรดักต์ที่ผมนำมาเสนอสั้นๆในวันนี้นะครับสำหรับถ้าลูกค้านะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็มีคอนแทคนะครับติดต่อไม่ว่าจะทางอีเมลนะครับทางเว็บไซต์นะครับหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมต้องการราคานะครับสามารถส่งมาได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับฟังและก็รับชมครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับคุณนฤทธิ์ครับผมก็ขออนุญาตนำมาถึงนาทีสุดท้ายของการนำเสนอนะครับดร. Heinz Zenkner และก็ผมวิรเชษฐ์ขันเงินในนามของบริษัทคัมเบลขอขอบคุณผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับก็ได้มีคำถามต่างๆนะครับสร้างการแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็แชร์ความรู้ร่วมกันในเรื่องของการนำเสนอ EMC นี่เป็นบทที่1นะครับซึ่งเรามีอยู่4บทใหญ่ๆนะครับก็ในครั้งต่อไปก็จะนำเสนอประมาณเดือนมิถุนายนนะครับทุกๆ3เดือนนะครับ4ครั้งนี่เป็นฉบับที่1หวังว่าการบรรยายวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้องค์ความรู้แล้วก็เราก็ได้เรียนรู้จากคำถามต่างๆที่ท่านได้แชร์ได้สอบถามเข้ามาก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับก็ในนามของบริษัทคัมเบลขอขอบคุณแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะปลอดภัยจากโควิดนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีจากการที่เราเข้าสู่ New Normal นะครับก็ขออนุญาตจบการบรรยายนะครับแล้วก็กล่าวสวัสดีครับขอบคุณครับ